Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabre 29 di ougùstùs i risibí 15 por siento di deskuento den full tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooymanbv.com. Djasabra, 29 di ougùstùs, 15 por siento di deskuento den full tienda na Kooyman. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra 8 di augustus di 10 ora di mainta te ku 3 ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra 8 di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dai bon cu sucu. Ta konta nan mi suku, mane awe mes chek suku, suku ta 150 awe. E men di ta hopi bon e ta. E men di ta da mi energia tambe, mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e pa bo. Tambe nos tin un sortido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor.com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gani come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano. Manda un lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gani come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian chicken, pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The Man himself, MC Monty. Sa el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Por fin, por fin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina eh bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos kas! Komedia. Bo ta maginá bo bai yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey, tin hende den nos kas! Malen, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tin hende den nos kas! Arabon felis merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Mi ta contento di t'ey hunto cu bo un biaha mas y asina entretené bo, informá bo y naturalmente pone bo na altura di tur loke ta pasando riba nos isla. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier a informá bo cu den temporada di vakantie, cualkier momento tambe durante aña, Gloria ta e lugar perfecto pa bo bishita. Un lugar pa bo pasa ratonan dushi. No solamente mira un pelicula den e salanan moderno, amplio y cu hasta cu VIP, pero tambe bo por come den e restaurantnan manera por ehempel Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks Tijfei Trempan, PF Chang, pasa bishita nos un rato, nos ta warda ariba bo aya na Gloria. Un ora y mei ya caba e salanan di pelicula ta habri y hasta Stay and Play ta habri trempan. Taco Bell ta habri na Santa Cruz. Kinikini Building patras di Korte. Tambe bo ta haye ariba Sasaki y tambe na Noord. Mi kier informa bo cu Taco Bell ta cla pa sirbi bo cu e soft taco, e hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo. Grandi y chikito ta gusta Taco Bell. Den vakansi tur hende den auto bay Taco Bell bay saboria bo taco. Figo, Dakota y Bubali. E pasta ta warda bo. Bo mes por crea bo mes un pasta. Ya caba for di awor aki den oranan di merdia te cu oranan di anochi nos ta cera. Pues nos ta warda bo na Figo pa bo pasa ratonan dushi. Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Nan tin pisca, nan tin sopi di pisca, nan tin cabaron, nan tin calco crioyo, nan tin mochi di jampou. Pasa un rato na Red Fish cu ta warda riba bo. 280 6666. Aroneis Food Express ta keda den Lifen y nan bo ta haya cumindanan cu ta cuminsa na 11 florin cu 50 cent. Bo dilanti nan ta sake. Bay come dushi aya na Aruneis. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan tin e fried rice di mas dushi na Aruba. Y tambe bo por yama nan na 582 49 50. Esey ta e number di telefon di Kowloon Restaurant pa bo bin sinta come trankil den nos dining room. Nos tin tambe e cut small, chicken cut small, beef cut small. Nos tin steak a la parrilla. Nos tin chicken a la parrilla, calco a la parrilla, nasi goreng special. Bin bishita nos, bin come of yama pidi, pidi bo cuminda. The Grand Fish ta keda ariba um, eh, dilanti di, di Seaport. Dilanti Seaport, The Grand Fish ta keda. Nan tin special tur merdia. Pero tambe nan tin e menu regular cu ta warda ariba bo. Dos ochenta, diesinco diesinco ta e numero di telefon di The Grand Fish. Bin come awo. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo pa e wrap, e sub den diferente tipo di pan y tur horna den Subway mes y tambe salada. Café Marily pa e stobá Arubiano, ora bo pasa e rotonde despues di Santana na na playa, bo ta hayera bo man drechi. Marina Pirata tambe ta warda bo pero ak ot siman, paso e siman ki nan tin vakansi. Kentucky Fried Chicken, e galiña dushi, finger licking good, esey ta Kentucky Fried Chicken. Nan tin e popcorn chicken, nan tin tambe e two piece dinner, three piece, five piece dinner, nan tin tambe nuebe pida galiña den un caha, nan tin diesinco pida y bintiun pida. Nos ta warda bo na Kentucky pa bo pasa saboria bo galiña. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Loto di dia, 70,000 florin. Loto 5, 130,000 florin pa mañan djasabra. Mini Mega Plus, 600,000 florin. 600,000 florin. Esey ta Mini Mega Plus pa awe djabierna. Shete florin ya caba bo liña ta na awa. Marichi Printing. Marichi Printing ta cla pa print e shirtnan pa bo aya na Gasparito. Nos tin tur color di shirt, tur size di shirt, cantidad cu bo ke, tur esaki nos tin pa bo. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awoki nan ta habrí, awe nan special ta lasaña. Si abo tin gana di come lasaña, mi ta invita bo pa bo pasa un rato na Eden Garden, bin saboria bo lasaña. 288 00 90 Y corda cu djasabi djadomingo nan tin saco mix of barbecue. Cinco pa shete, tur djabièrnè y tur djasabra tin happy hour tambe. Pasa un rato, nos ta warda bo. Happy hour, cinco pa shete na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta warda riba bo kaminda ku abo por hasi ehersisio. Sinku or di mardugá e ta habri, e ta sera dies or di anochi. Bira miembro awe di Hardcore. Bingo Aruba tur djadumingo abo tambe por hunga bo bingo. Bingo Aruba djadumingo sinkor bo tambe por hunga bingo. Anto Bingo Aruba bo ta kumpr'é na Setco Boulevard, Setco Essoville i Setco den Kaya Grandi ta un dje lugánan. Bo por yama seis 99 99 dieskuater i nan ta deliver e bingo pa bo. Ademas di e dies weganan tin otro kosnan adishonal ku ta nifiká èkstra plaka ariba bo kuenta, ariba bo premio. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. E dog chow, e puppy chow ta pe kachó i tambe e freskis ta pe pushi. Prolift, forklifter i pallet jack ta warda ariba bo. Esei ta ku Prolift showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen, ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Footfit y Birkenstock tin sandalianan confortabel pa bo pia. Esey ta Footfit y Birkenstock. Backstage Salon tambe ta ey pa bo. Backstage Salon ta pa bo manicure y pa bo pedicure. La Moderna ta e pakus e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pa e temporada di aña escolar nobo, mi kier informa bo cu bo por pasa tambe aya na La Moderna cu tin paña pa e muchanan. E shirtnan, e polo shirtnan pa muchanan bay scol ta bay na dies florin. Mi ta ripiti, shirtnan di difere, polo shirt di diferente colo, mane bo drenta bo ta haye na bo man robes, Dies florin pa un polo shirt. Polo shirt clean, sin nada gedruk, geprint riba dje. Tambe bo ta haya camisanan awor aki, Fariani, cu ta bay na e prijs di, e bay na prijs di cu 50% di descuento. Camisa manga cortico. Camisanan manga cortico ta bay cu 50% di descuento. P'esey, Pasa un rato na La Moderna, cumpra kerst pa muchanan bay scol y tur loke nan mester. Island Finance kier a yuda bo pa bo tin tur cos cla p'e aña scolar nobo. Cu un prestamo bo por yega na tur bo bukinan. Bo por yega na tur loke ta bo tur loke ta bo bo computer, bo nesesidatnan di skol. P'esei, bai Island Finance, nan ta yuda bo ku un préstamo mesora. Wingtun Home Center kier rakorda bo ku nan ta kaminda e lugá ku nan por muebla henter bo kas. Tur muebles bo ta haya aki, sèt di sala, sèt di komedó, Sofa, kashi pa kushina, bo ta haya bar di kwartstone, marmer i granit, tur tipo di glas. Wak, si ta un bar bo tin, un restaurant of bo tin bo kas su kushina ta bashí, yega trankil paso tur tipo di weya tambe tin aya na Wington Home Center ku tin un layaway plan. Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo mester un airco nobo, nan tin awor aki un August price drop. Ke men e prijs a drop den luna di augustus. Buska bo airco McWay, esey ta na Cool Squad na San Nicolas y nos por deliver e airco pa bo tambe. Candle oil ta e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto no tin mihor cu candle oil. Buska di bo den tur supermercado. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di catochi cu dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon paga. Sorteo di diario y Super Four ta di Big Wheel Lottery. Ecotec tin e baki grandi pa haci limpieza rond di cas, bakinan residencial y comercial y nan tin un tremendo servicio. Alto Car ta bende bo auto nobo. Bo ta buscando un sedan, un SUV, un van di carga of van di pasahero, auto electrico, gasolin, diesel, four by four, nos tine pa bo na Alto Car. Campeon Self Service tambe ta warda riba bo. Kampion Self Service tin bo piská, nan tin filet di piská, nan tin siboyo pika temperá, bo mester bonito pa piska o bonito pa traha frekadel, awel no ta problema, Kampion Self Service tin esaki pa bo. Mi kier a bisa bo ku tambe bo ta haya bo frionan sabroso i pan dushi kayente bo ta hay'é tur dia na Kampion. Smart System Security, e sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta warda riba abo na Smart Systems. Smoke Detector, nos tin patruyanan riba kaya ku ta presentá mesora na momento ku algu sosodé. 588 4259 Ta e number di telefon. Oxi Plus, Kuater kapsul pa dia ta rek bo bida. Bebe Oxi Plus tur dia. Esei ta Oxi Plus. Bo ta bebe kuater kapsul pa dia i bo ta biba sin preshon, sin problema di suku, sin ningun komplikashon di salud i sin dolor tambe. Oxi Plus t'ei pa yuda bo kumpr'é na Botika Dakota i bo tin chèns di gana un weekend stay. Kooiman ta habrí di shete or di mainta te ku shete or di anochi ku tur material di konstrukshon pa bo kas òf pa kualke trabou ku bo ta hasiendo, sea karpinteria, pa basha vlur, betonmat, bañonan nobo, modelonan di baño, nos tin tur enan aya na Kooiman. I kòrda ku dia 29 di Augustus nos tin 15% ariba full Kooiman. P'esei, nos ta warda riba bo na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine ta habrí i un di nan ta Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Tambe bo ta haya Ke Pasa Aki Na Playa ku tin lunch i dinner, Café de Plaza ku ta keda na Seaport Marketplace ku tin desayuno, lunch, dinner, bishita nan awo. I si bo bai bani hotel bo ta haya Sopranos ku tin atardi lat pa nochi un ambiente dushi ku musika i tambe koi bebe. Meskos tambe bo ta haya Tango i Fishes and More ku tin kumindanan dinner pa bo. Of Salt and Pepper ku tin breakfast, lunch i dinner. I bani hotel, bani bani beach, bo ta yaha di Curari i tambe Mumba ku ta warda ariba bo. Airtec, Airtec tin bo airco, e ta keda na playa, nan ta tin un ganga den luna di juli, nan a extende e ganga di luna di juli den luna di augustus, comprando un airco Midea pa 549 florin. Esei ta Airtec cu tin ganga riba airco n'e momentonan aki. Bai Airtec of yama nan 583 99 44. Apex ta keda na Barcadera. Abo mester di santo, bo mester di klinkers, pavers, bloki, cement, bin serka nos y nos ta deliver tur kos pa bo na bo area di construccion. Post Aruba NV tin un servicio corporativo pa bo compania di courier y di bode. Tambe nos ta activa bek e mandamento di paki pa Merca. Nos tin un software caminda adelanta, bo ta prepara tur cos y bo ta djis bin entrega bo paki na Post Aruba NV pa manda Merca. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Si bo tin gana di come un bon cuminda, un bon dinner, bo ke come cabaron, steak, galiña, lobster tail, awel Salmon, awel bin serka nos aya na Blossoms Restaurant den un grupo etc. 586 3388 ta e number di telefon. 165 ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. I e proseso na bo seguro ta bai mas rápido i esei ta danki na e dokumentashon di un seis sinku ku ta yega na e aksidente i tuma tur informashon mand'é di bia pa e seguro pa ora bo yega tur kos ta in place. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, mi kier a informá bo ku A to Z t'ei pa yuda bo ku e problema di dak. Tambe, ademas di esei, nos por yuda bo ku e e trabounan di konstrukshon, por ehèmpel renobashon, bijbouw, lanta muraya, basha vloer, pleister, tur trabou ei Tuzi ta hasi. 741 48 dies. Atco Heavy Equipment. ta yuda bo ku e diferente materialnan manera unwash trikwart mix stone, kalichi mix, granite stone. Tur e materialnan aki nos por yuda bo ku nele na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Esei ta Office Systems ku tin tur material p'e temporada eskolar nobo. Tur, tur, tur edukador, tur hóben, studiante, nos ta warda bo pa asina bo habri bo aña eskolar nobo. Nan tin e Back to School djasabra tambe ocho di augustus, mañan djasabra nan ta habri di nuebe ora di mainta pa un or di merdia. Nagico, sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i tambe seguro di biahe bo ta haye ku Nagico ku ta warda ariba bo. CarQuest, bo ta buskando kos pa laba outo, tapijt, tapa di wiel, wiper, etc., bateria i tambe Taira, Awel, CarQuest ta warda ariba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nos ta bende piesa tambe. Bin serka nos pa nos yuda bo. 24 seven Packages ta keda riba LG. Smith Boulevard pariba di Wendy's Boulevard. Einan e ta keda. Un personal atento kla pa bende bo e ticket pa bo bai hasi bo biahe. Esei ta 24 seven Packages ku ta bende ticket pa bo bai biaha. Aruba, Sí, tambe mi kier recorda bo riba Ecogas cu tin e boter di gas chikito. E boter di gas chikito ta di Ecogas. E boter di gas chikito, Ecogas tin e boter di gas chikito na Tanki Flip y na San Nicolas. Bo ta pasa na bentana, paga y sigui bo caminda sin ningun problema. Esei ta Ecogas. Nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Atrobe, Kampion ta warda bo, pasa bishitando un ratu ku un bon pandushi ku nan tin pa bo. I tambe ademas di pandushi, bo por bai ku siboyo pika temperá pa e piská. Nan tin buni pa bo prepará bo frikadèl. Pasa na Kampion, nan ta warda ariba bo. Mañan trempan bo ta bai haya filet, filet fresco di pargo. Prepara bo. Yuca Restaurant ta keda patras di Royal Plaza. Patras di Royal Plaza, einan e ta keda. Anto nan tin lunch den momentonan aki. Nan tin bo lunch, si ta bo. Nan tin bo lunch pa bo, trankil, bai saborea bo kuminda, bai lunch i bai dinner na Yuca Restaurant. Bai dinner i tambe bai lunch na Yuca Restaurant ku ta warda ariba bo. E seafood boil tambe ta ei pa bo na Yuca Restaurant. Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku ku Bentham Bali ta keda na Havenstraat tambe patras di Royal Plaza i awor aki nan tin un local special masha masha gusta mes ku su appetizer, su main dish, nan tin dessert, tur esakinan ta parti di loke nan tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Mi tin un participacion kinan ku ta masha importante tambe pa bosnan i esaki ta ku Atencion tur cliente di Banco di Caribe, bo karchi di ATM nobo ta kla pa wordo busca na Banco di Caribe su oficina na Vondellaan. Specialmente pa boso, e oficina lo ta habri di djaluna pa djabierna di dies or di mainta te cu shete or di anochi y djasabra di nuebe or di mainta te cu cinco or di atardi. Probecha! Den siman, djaluna pa djabièrna, dies or di mainta pa shet or di anochi i djasabra, nuebe or di mainta te ku sinku or djatardi. I si bo buska bo karchi di ATM nobo i aktiv'é promé ku mañan, promé ku dia ocho di ougùstùs, bo lo partisipá outomátikamente pa un oportunidat di gana 500 florin. No laga e oportunidat pasa. Pasa awe mes na Banco di Caribe pa buska i aktivá bo karchi di ATM No Bis No Bis. Pa bo sa. Aruba laga mi ranka sali, toko felis merdia kon kos ta. Igualmente Speed kon kos ta? Kos ta bastante hot. Tin hopi e noticia manera nos sa. Nos tin bishita awe trobe pa asina e nos ta kumsa ku nos entrevista. Korektamente. Prome ku nos bai seka dje mi ker informa e komunidat ku awe ta un dia ku bo tin ku like and share. Like and share. Wak e premionan aki. Bo tin kaha di chel. Bo tin chips di Pringles, bo tin Bingo Aruba ticketnan, bo tin ticketnan pa Free Pass VIP pa wak pelicula, bo tin tambe Lotto cu Mini Mega Plus y Lotto cinco, Buscuchi Festival, bo tin Fanta, bo tin gadgetsnan di binticuater ora, phone holder, Bo tin glas bunita, chips di Pringles, bo tin tambe Friskies, pasobra mañan ta dia di pushi. Anto abo tambe por gana premio di Friskies ku kompra paso mañan ta e dia di pushi. E bo tin tambe e beach bag yen di gadgetsnan di chill. Wak nan ei, wak e e tas aki yena di kos. E ta un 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 un. Tas ku ta wanta friu i tin yei kos hinká den dje tambe komo regalo di chel i kaha di chel tambe. Bo tin sak di kuminda di freskis, bo tin un makutu yen di produkto di freskis paso mañan ta dia di pushi i abo ke gana masha fásil mes. Like and share. Anto si bo manda un potrèt, bo like and share i bo pone un potrèt tambe di bo ku bo pushi. Di bo ku bo pushi den e comment bo tin mas lihé bo tin chèns di gana. Bo ta haya prioridat pa gana e premionan aki pasobra tur ko kargá kargá nos tin awe pa bo. Mira kuantu premio. Ningun ningun notisiero ta regalá bo e konan aki. Nos klientenan ta kontentu ku nos i nos tin ku tambe ku kumpli ku nos siguidornan i nos oyentenan. Riba Facebook page di bintikuater ora kaminda Enfoke ta live na momentunan aki. Bo ta like i bo ta share. Si bo kier bo ta agrega un potret hunto ku bo pushi i bo chens di gana ta mas grandi ku djis like en share. Pa bo sa. Ke men pone un potret tambe di bo ku bo pushi i bo chens di gana ta mas grandi. Mira kuantu kuminda tin pa pushi aki. Ke men prepara bo asina ta like en share pone un potret tambe den e comment ora ku bo ta bo ta bo ta volg nos riba nos bo like en share i pone potret. Nos tin Mayvir Orman. Mayvir Orman ta bai representa Aruba. Poko dia nos ta tene aki den Caba y nos a combersa cune un rato pasobra e ta preparando pasobra e weekend aki Mayvir Orman ta bandona Aruba y ta bay keda mas cu un luna afo pasobra e ta bai prepara su mes hunto cu su hendenan na Bogota. Y nan ta caminda e ta bai concentra y prepara su mes mentalmente pa bai busca un otro faha mas den e deporte di MMA cu e ta bezig cu nele. Hermano con cos ta y m'a ripara cu bo ta preparando all out. Ta nos ke antra nos a nos tey a montar tur hende. Si, ta asina cu mi ta bayendo e weekend kinanan. Train ta cla caba, tur cos ta cla. Ki mas nos ta bay bisa? Bo ta bai train tur dia? Mi ta bai ta tur dia, ke mi ta bai ta dos bia pa dia na e akademia ku mi ta bai. Ta djadumingu ta uniko dia ku nan ta rust enkelik, ke mi ta train enkel praktikamente seis bia pa siman i dos bia pa dia mainta i parti atardi anochi. Ken ta bai ku bo? Aktualmente mi ta bai mi so, pero despues mi ta bai tin un otro coach ku ta bai yega serka mi pa bai ku mi Paraguay. Coach, coach local? Un coach local, si. Nos tin. E ta bai ku bo Paraguay? Ablief? E ta bai ku bo Paraguay? Si, korekto. I kuantu hende bo tin e bon ta warda bo na Bogotá? Bon, nan ta hopi ke men. Te hendenan di Bogotá mes ta buska mi ke men hendenan di akademia no. I nan ta prepará bo? Si, anan ta esun. Venená bo, bo di bisa? Si, mo di bisa, si. Mañana ta bisa spañó, máquinas asesinos. Máquinas asesinos, si, si. I bo ta bai sigur di bo mes, mi ruman? Klaro, sigur ku si. Mi tin seis aña ya ta bai na e skol i nan ke men. Nan konosé mi kaba, nan sa ku mi ta. I nan sa kumpa na mi e drillsnan. I nan sa kuma baha mi 31 kilo kaba, ta dici un par di kilo mas mi falta pa mi yega mi peso. I den un luna i piko e ta e no ta e no ta bai ta nada kimen. I mi a baha bon baha kimen, mi no ta swak nada esei no. Bo ta sinti bo duro? Hopi bo mes. Awor, hermano, splika mi un kos aki. Den tur pelea semper tin un atrakshon speshal den e anochi. Abo ta bai tin e atrakshon speshal? Ok, laña pone esei nan. Ami kuminsá na bisa ku Mi a haya e bon noticia antayera cu mi ta bay ta e main event di anochi. Ke men Aruba ta bay ta e main event di di e diecisiete peleanan cu ta bay tin, ami ta bay ta e main event. Ke men cu otro palabra bo ta bo ta bay esey ta e pelea principal di Si, di anochi, corecto. Y mi tin cu anuncia tambe cu meneer Fafio Potrillo a anuncia mi cu WKN, cu ta World Kickboxing Nation, ta cumpliendo 32 aña di existencia. y ta participando a join hunto cu SFC pa haci algo grandi cu e ta bay ta eigenlijk worldwide. Worldwide ke men ta bai tin un live streaming over di esaki. Anto esei ta bou president di Stefan Cabrera, Stefan Cabrera di WKN. Abo sa mas o menos ki ora lo bo bringa Esei dia diesnuebe ta no? Si, dia diesnuebe september. Como ultimo pelea mi ta kere ta bai ta den un diesnuebe y media, diesdos ora di anochi. Diesdos ora di anochi. Si, mas o menos. I na Aruba tin un lugar special ku bo ta sinti ku lo ta bon pa nan wak bo pelea? Si, nos ta papiando kaba ku Fire and Flames. Esei ta riba Sasaki, si? Si, riba Sasaki. E ta praktikamente kasi kla kaba. Seka Layo. Seka Layo, nos brother Layo. I su kasá. Nos a, saludos men. Shon di hende nos a sinta kombersá kuné kaba. Djasabra awor nos ta bai tin un reunion chikito enanan i nos ta kabi bai anunsiá tur kos kiko ta kiko. Bo sa ken ta bo kontrinkante, by the way, ya kaba? Sí, esei Awor ta, sí? enkele ta Matias Genes, tambe mester ta bai mester a baha su peso, ku ta di Argentina. Ke men. Bo a hasi historia kaba? Mas o menos, mas o menos. Mi sa mi no ta wòrdu koe muchu no. Bas pa. Ah, e te, e tin, no, e tin ku wak mi storia. E tin wak, e tin wak, e tin wak sun di mi, ke men. E di faha? Sí, aparentemente sí, tambe di faha. Tambe di faha. Tambe di faha. Di kua, di kua mi no sa, pero mane mi a bisa ku. Pero abo ta sigur ku bo ta bin ke faha? Ami ta bin kuné. Mi a bisa Fabio kaba pone ku riba mi nòmber paso e koi ta bin Aruba. Aruba bo ta bin kuné. Sí, Abo Aruba. skucha mi kos aki, mi ruman. Abo bo tin, bo tin, bo tin algun wish mas promé ku bo bai? Bo mester sosten, etcetera? Kon nan por yuda bo si tin mester? Pasobra kon ki ta. Kon ku e bin e tin su gastunan? Sí, e tin su gastunan. Si tin un hende ku nan ke kontakt mi, manera mi a bisa tin DJ One on One, òf si nan ke kontakta mi riba telefon di 568 9565, nan por haya mi. 568 9565. Si bo ke steun Mayvir Orman ku ta bai representa Aruba den e den un un pelea i ta e atrakshon grandi di e anochi, ok. Ante ora ei bo tambe por steune 565. 95, 568 9565. 568. 9565. 9565. Korekto. Ante ora ei 568 9565 bo por kontak bo den WhatsApp kiko ta. Anto bis'é, Hermano, ami manda bo kuenta, mi ta steun bo por ta ku shen florin, doshen florin, kòrda bon, e ta bai keda mas ku un luna pafó Aruba, e ta bai Bogotá pa e prepará mentalmente, físikamente, den tur manera ku e tim ku ta wardando riba djele, e ta bai ta seis dia pa siman e lo bai ta train. E chèns ta grandi ku nos tambe bintikuater ora lo bai mira e training y nos ta preparando tambe pa wak si nos por bay tey na e pelea y y asina sostene y cubri e pelea aki caminda cu e Ídolo rubiano aki, Mayvin Orman, ku ya kaba tin un faha. E temblor, e temblor rubiano. E temblor rubiano. Sí, sí, Aruba earthquake. Toca por, toca por nou babu. No, no, e e wak. Aruba earthquake. Ah, sí? Sí, Ahí sí. sí, pensa. Esei di nomber? Sí, di nickname, asina semper di mami dame. Wat plata. Te wak, wak. Ah, sí, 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 te Aruban earthquake. Sí, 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 te. Ah, well, hermano, mi sa si por ke agradeci algun hende den momentonan aki pa ku bo partisipashon, etcetera. Al diki dilanti, mami. Anto e ora ei pa bo a mesora a splika nan i pasobra mi komprendé ku bo tin vários reunion di akinan bo ta sali bai un siguiente reunion. Korekto. Mi kier a bisa danki na kuminsá na Lotto ku ta un di nan ku tera promé man. FSL Nutrition, DJ One on One, Skin Master, mi brother Scribble, Aruba Green Leather, Mosken and Longs ku a zòrg pa mi por a logra yega mi peso ke men e gainan ke traha ku mi nan ta tin hopi pasenshi. Old Spice. Tambe y ta falta mas nan pa bin ainda. Nan ta den pipeline mondi bisa. Tom, mi tin un pregunta prome cu bo bay. Ta sinti ki bo ta bay Bogota. Yes. Ok, bo bisa bo tin añanan caba ta train cu e academia na Bogota. Correcto. Pero bo ta bay specialmente pa motibo di e altura tambe pasobra e por traha, pa mi to bo ta ba perde peso. Ok. I Bogotá ta na un altura haltu. Sí. Bo casa mas lihe, mi Ok. Toku wak, e kos ta sinki nan ku esei ta un di e rasonnan eigenlijk pakiko mi ta bai Bogotá paso ora ku bo bai haltu, den haltura, e tin compression ariba bo, ke men e ta bai forsa bo longnan. Anto ora ku bo bai nivel di lamá bèk, mooi di bisa bo ta bai meskos, bo ta bai V6, Ora bo sali djinnan bo ta sali un V twelve ke men bo ta sali bo ta bai gasolin bo ta bin diesel bek hopi mas kondishon bo ta bai ku kuater lon mon di bisa anto esei ta un di motibonan pakiko mi ta hasiel ke men e tin e tin su effect e tin su effect ke men bo ta bo ta bo kondishon bo endurance bo strength tur ku bo ta haya. I tres bia pa siman nos ta bai train ariba Seru di Monserrate tambe. Nos a subi ariba, si, sigur ku si. Bo ta subi ku ku No, teleférico? no, no. Subi na pia, na pia, ariba nan ta warda bo ke trapkeusnan tambe. Ke men e no ta wega. Ta p'esei mes ta un di e motibonan pakiko mi ta train paso. Ya nan ta prepara bo, ora bo sali, bo ta sali manera bo ta un sanguamura. Ami a bah'é, pa bah'é so, m'a keda un siman ku mi pia doló. Baha, baha, no subi, baha. Serio No, loco? no, pero no, e no ta wega. Prome bia ku mi a subi e riba nan, e ta tin un efecto un poko fasioso, inkomodo, pasobra ya ta prome bia. Pero ora ku bo ta adapta, ke men bo ta adapta na djele, ke men, esei e ta. Awel, hermano, I tam, tambe, sorry, mi tambe kier a manda saludos pa Brayden Kok, ku ta hasiendo un furor ayanan na Merka. Mañan, si mi no ta ekiboká, e ta bai ta bringando na New York. Mi kier a manda un shout out p'ele. Un gai chikito kinan ta hasiendo un furor na Merka. Mete futuro earthquake. Futuro. Mañan mi ta wak asi. E ta bini un tsunami kaba. E tsunami kaba. E ta El Niño. Mañan ta bisa El Niño. El Niño. El Niño. Mañan ta biniendo. Hopi bon. Esei ta. Awel, hermano, éxito. Danki. Mi ta zorg pa nos yega Bogotá pa nos mira bo training y Hopi despues thanks, di esei danki. tambe nos ta haci nos best pa nos stay tambe Lo ta dia hopi great si 19. boso yega Paraguay tambe. Hopi great. 24 ora caminda di Rubiano nos ta yega pa haci cobertura den exterior. Right. Danki. Speed, danki. Toko masha danki. Toko bon. Éxito. Bon, danki. Esei ta pues nos amigo Mayver Orman di Heavy Weightlifting di SFC y papiando cu nos preparando pa bay. So un rato prome cu mi continua mi kier a djis corda bo cu na San Nicolas tin un algun dolor di cabes cu cierto sushi. Ta papia aki di Dòkter Scheppenstraat 35 cu 33. 35 cu 33. Y nan tin basta sushi cu a cuminsa bira un molester pa esnan cu ta biba e banda y ya caba nan ta batiendo na porta pasobra nan ta bisa cu tin limpieza tuma lugar. Despues di limpieza na Aruba awoki no ta tira sushi mas den mondi pero ta tira nan ey mes den cura di bisiña bandona, cas bandona. Pa ser exacto na San Nicolas, Dòkter Schepmanstraat 35 ku 33 i banda di kaminda di Dòkter Schepmanstraat 42. Nos ta papia di hopi i e situashon ta bira pió. Ke men nan ta pidi pa nos di 24 ora tu manda koke afó pa e hendenan por mira esaki i instansianan konserní por aktua. Pa loke ta na playa, e problema di adiktonan ta kontinuá. Esei mester bisa ku nan ta hòrta tur kos nan ta hasi i nan ta esnan ku tin mas suerte. Bo drenta un supermerkado, bo kohe un paki ham, bo ta bai será pasobra bo tin hamber, pero e chòrnan ta hasi fiesta den playa i te ainda no tin manera pa eliminá nan for di playa. Tabata mas o ménos tres luna i piko pasá, tres luna i piko pasá ku a mira potrèt, a mira yen di kos kaminda ta bai kuminsá aktua kontra e adiktonan aki ku mester bai hasi limpiesa den Kaya Grande segun Prome Minister a instruí Alto Komisario di Polis. Awèl, tres, kuater luna pasa, kada dia e chòlnan ta bira mas i esaki ta kinan bo por mira kon nan ta maniobrá den sentro di Oranjestad. Drenta hòrta, hasi tur kos i ningun hende por stroba nan, pasobra ta nan ta manda. Kinan bo por mira esaki ta den e área di Schelpstraat. Bai abou, kaminda tabata pabou di ex Lalin di Mucha. Kinan ta kaminda ku e ladronnan aki, e chòlernan, e adiktonan aki ta keda molostiá den sentro di Oranjestad. Pues algun informashon ku nos ta tresiendo pa bo awe, imágennan ta mustra bo kon e modus operandi ta. Ta diferente tin, kada dia ta bira mas sin ningun solushon. Tambe pa loke ta na nos a capta imagen di na altura di parkeerplaats na Post Aruba NV aki na Playa. Dilanti, bo sa di postkantoor? Dilanti di postkantoor, bo ta mira hendenan aki, bo ta wak un boshi hende. Segun mi, niun, niun ta lokal. Kiko nan ta hasi einan? Awor mi ta splika bo. Einan a yega un auto, bai na tipo di uitzendbureau, anto einan e tabata paga e hendenan. I men cash. Kor tempo aya kontratistanan, ta piensa kinan di diesinko, binti aña pasá, asina nan tabata paga, e kontratistanan tabata paga e trahadónan. Te ku nan a dal dos, tres atrako, anto e ora ei e e style di paga aki a kambia. Awèl, nan ta usa e e e e parking lot di Post Aruba NV pa asina paga trahadónan. Awèl. Kiko kiko abo ta konkluí di un modus operandi asina aki? Ilegalidad. Ilegalidad. Den pleno dia. Dia. Anto mi pregunta ta no tin accion ta tuma No tin lugar? control. No tin warda, prome ya warda nos costa ta core tras e hendenan aki, o ke ta haciele sin ningun clase di respet, mi no por comprende e Pa bo- modus operandi aki. Pa bo paga hende aki riba calle asina ki cash ta pasobra nan tur ta traha den forma clandestino. Si no, esei mes e fiat Y nan no ta departamento paga di SVB, no ta Nada. paga AZV, No ta cumpli cu demp ke men esaki ta style nobo di traha na Aruba anto con nan ta bin busca un lugar di encuentro anto kinan ta caminda cu nan ta paga e hendenan aki cash ariba caya gewoon asina aki den un pleno parke lot dilanti Post Aruba NV imagina dilanti Post kantoor pero asina cos ta bay. Pa loke ta otro informacion tambe mi kier a bisa bo cu. Na Calabas, toca na Calabas tin un parke cu dia tempo diesocho di maart cu nan a pone Rey di Ruba cu tur e coney, ta masha bunitesa, cu masha drechamento, cu yen di mata, plantamento, cu yen di fanfaria, pero wak awo, esaki ta un na Calabas, nan a lanta e bandera diesocho di maart y despues di esey el a bira manera un woestijn. Seku seku. Matanan a seka, tur kos seka. Mi ke men ta kon ta kon wak si bosonan no por mantené un parke please no bin ku un parke, no gaña wowi hende. Pasobra tin biaha mi ta bisa mara rei por bin Ruba tur dia. Ha? Pasobra nan ta kumsa decha kaya, kumsa hasi limpi. Tur kaminda ku rei ta pasa mester keda spik en span. Anto. Pero ken bo ke pa te mantene esaki? Bo te kere ta is wak, bo tin plugnan, bo tin wak, si gobierno ta handle e terenonan aki, anto bo ta pone asta kon pa lanta bandera den temporadanan di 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 ko, awel e ora ei mantene no, mi ke men ban sa, aunke mi no sa si bisiñanan tambe por sera kabes traha un grupo, pero eigenlijk na prome momento e ta kai bou di responsabilidad di gobierno pa mantene e areanan aki nechi. E por bira un lachi lugá pa bo rekreá. Rekreá òf sinta e bonnan topa man Dal un papia. bòt no? Bebe un bòt, un bòt plat. No, no mester tampoco un dominó sikiera of un e. Style di, style di pariba, pariba di di toko di toko Dakota ei. E plenchi ta nechi. Esun di John Wowo. Ah si, korekto. E plenchi ta nechi toko. Nechi e ta kuid'é, e ta John Wowo ta kuid'é, si. Awel e ta nechi. Bon, si John Wowo ta kuid'é, imagina bo, den ora esakinan tambe por hasi meskos òf si, si. Pero mi no ta, mi no ta gusta pa nan hasi un kos un momento, anto despues lubidá i e koki bira awoki manera un ko komo ni gana di pasa e banda mes, pasobra ta hopi mahos. E ora nos tin ku sòru pa nos mantené nos konan i mi ta kere tambe si e bario ta uní, boso tambe por hasi un tiki mas i sòru pa e lugá keda nèchi pasobra kon ku bai bin ta bosnan tur biba e banda. Di biaha nos tambe tin ku hasi algu E pa ta nos pais. upgrade bo propio kas, por ehèmpel, di e bandanan. Entre otro. Sí. Entre otro. Si Tambe. tin boluntat bo ta bo ta logra logra loke bo kier. Meskos ta bisa tambe ku e. E tambe na banda di Calabasa ta bisa ku ta hopi sushi skondí den mondi. Esaki ta na Calabas tambe. Hon sushi bentá. Esaki ta hendenan iresponsabel. So e wak e kona aki esun ku a bende sushi aki shon si bo a bai na Barcadera lo bo a tir'é afó por nada. Pero bo no tin hasi ni e esfuerso di dia ku a sera dump ku ku diferente konan ku a tuma lugar. E hendenan a mal kustumbrá ku ta djis koi sushi benta den mondi unda ku ta. Anto esaki no ta nada bunita. Manera awor ke bo ta durmi bon, bo ta felis, bo ta biba mas largu. Splika mi. Bo ta bo ta bo ta bo ta bo smile awor. Kon e koki ta? Bo no tin konsenshi? Ta asina nos ta na Aruba awor? Nos nos ta stima nos pais mas? Mi ke men tin paisnan ku ta biba asina aki, pero Aruba no. Aruba no ta biba asina aki. Nos no tabata konosé e tipo di konan aki den pasado. Ultimamente el a bai for di man. Nos ta pidiendo tambe yudansa, nos ta pidiendo yudansa di e komunidat pa un sidu ku ta pèrdí i e no a drif bai, shornan. E sidu aki tabata pará dilanti Reflections. Dilanti di Reflections e tabata pará. Unda Reflections a keda? Surfside. Surfside, na mes, Surfside. Anto. Caminda boso bailando? Sí, sí. Awel einan. Anto e e den ora di anochi un hende of un of mas hende a rank'é i a rèk'é bai kuné. E no ta tin su yabi na dje. Di un of otro forma nan a logra disparsé ku e sidu aki. E sidu aki nan a bai kuné direkshon pabou. Anto landa kuné, bo ta wak un parti di e kamera, bo ta mira sierto movishon, pero despues bo no ta mira nada mas. Anto si abo tin un keho entregá, ta tin komo dos, tres telefon selular den dje tambe. E paso mañan a yama, un hende a kohe e telefon, despues e telefon un ta ring mas, nan a ser'é. Si abo sa, si abo sa unda e sidu aki ta, si bo sa unda e ta, bo a mir'é òf bo a mira algo. Den fin di siman, djadumingo ka pasa ei, por fabor tuma kontakto ku 641 5940. 641 5940. I ban yuda pa e doño haya su kop bek i mester bisa tambe ku e lugá ta kon ta bisa tin un keho entregá na outoridat. Pa loke ta un otro informe tambe toca e hendenan ta masha atento mi riba caya no. E hendenan ta hopi critico y tin biaha nan tin razon den cierto forma. Mi ta rabo dicon. Nan ta bisa cu nos tin un airport di cinco estrella, corecto? Si. Pero nan ta puntra nan mes unda e parkeo, unda e espacio pa parkeer auto ta keda. Ok, paso e parking lot nan tin einan, pero awoki mester a pone un otro area tambe pa para auto y pa mas di un aña caba e parking principal di airport Reina Beatrix segun nan e ta cera. Disculpe no ta cera si pero e ta yen constant si. Esaki ta crea hopi frustracion pa tur hende cu mester bay laga of ricibi famia y amigo na airport. Y bo bo pasa dilanti tampoco paso awoki bo ta haya tres cuatro security cu fluit ta asina ki nan ta cada rato. Keda zwai man pasa pasa bo no por ni para pa piki un hende. Imagina bo. Parke lot ta yen ke men bo sta na airport tin bia boso no ta gusta critica pero mester bisa boso si boso sistema pafo ta desaster desastroso awor ke boso pone tres cuatro security nan cada un cu fluit den boca un ta supla mas duro cu otro anto tur hende mester move lihe bo parke lot ta yen bo por para pick up un famia Bo por baha un famia con ke y hasta e parking lot cu tin pafo tambe. Tin un tereno bashi cu por worde habri pa yuda ke falta di parkeo, pero casi nunca tin lugar y tur auto ta parkeer con cu ta. Na su lugar, algun biaha security ta manda automobilistanan bay parkeer na parking di Hyatt Place, pero tambe ey no tin suficiente espacio. Hopi biaha Bo tin ku subi te na piso tres pa haña un lugá. Despues baha tur e trapi pasobra no tin lift aksesibel. Nos rubiano ta apresiá e momento ku nos ta bai risibí nos famia i sernan stimá ku ta yega for di biahe. Ku e situashon aktual esaki ta bira un reto, spesialmente pa e personanan mayor, mayornan ku mucha chikito òf hende ku tin difikultat pa kana. Manera esaki esaki no tabata sufisiente, E mashin di pago no ta aseptá tur tipo di karchi, loke ta kousa mas molestia i atraso. Nos airport a haña un rekonosementu internashonal i ta karga e título di un airport di sinku estrea. Pero un airport dje nivel ei mester ofresé fasilidatnan básiko manera sufisiente parkeo, un sistema di pago konfiabel i komodidat pa tur usuario. Ta tempu pa outoridat responsabel tuma akshon. Un airport moderno no ta midi solamente pa kon bunita e terminal ta, sino tambe pa kon fásil i agradabel e eksperiencia ta pa e pasaheronan i nan famia. Ta spera ku e situashon, esaki ta e persona ku a pasa den mal eksperiencia, ta spera ku e situashon aki ta wòrdu atendí kuantu ántes pasobra tantu residente komo bishitante meresé un mihó servisio, un esaki ta un siudadano preokupá. Di otro banda toko, riba kaya e stèpnan ke tu bai ta dominá kaya. Ya. I i bo me bo mira aki. Bo mostra bo imágen pa bo me haña un bista. Asina bo ta bai. Esaki riba kaminda di San Miguel, Bobali, direkshon Bobali. Ya, i e ta kaba, Minister Dowers a splika te unda nan ta bayendo. Bo ta puntra bo mes tambe si no tin outoridat riba kaya, no tin sufisiente polis i ku p'esei aktualmente no tin akshon. Ke men riba e kaminda aki no tin polis ta kore, dus no blou riba kaya ta suk, esei te. I P'esei tur kosnan ki ilegalidad ta un lugar. Pero biniendo bek riba aeropuerto, ta aeropuerto su autoridad mester tuma responsabilidad pa cu parkeo. Pasobra esei no ta toca gobierno. E parkeerplaats ta di di aeropuerto. Y awor ki no tin suficiente lugar, dilanti dje nan rosa algun cos, pone un poco piedra, anto e trasnan bo ta yega parkeer manera bo ke. Con bo ta? Si, anto bo no ta cobra tampoco, bo no ta paga nada. Bani pabou. Bani pa bou pariba di e aviacion civil bo ta haya tambe lugar di parkeer pero einan bo ta domina door e busnan di tour cu tin nan ta haya mayoria taxista e trasnan ta para dus e parkeerplaats a bira chikito dus mester bay cuminsa pensa kico ta bay haci si ta bay crea un sistema pasobra di mes cu no tin parkeerplaats nan a pone como tres truck di cuminda. Dus e dilanti. Anto bo ta bisa wel, oké, nos ta bai haltu anto, nos ta bai na haltu pasobra no tin sufisiente. E nan, e nan bo bai haltu mas pasobra nan tin e e konan di koriente, pero No, loke por mi ta bai. kere, pero e tin un parti kaminda bo ta bisa ku nan ta para kon ku ta e tras, mi ta kere esei nan por lant'é. Sí, dus. Nan por lant'é i si tin, mi ta mira ku ta parta parti veewagen ei den, mi ke men awor ku yega ora pa buska un shuttle. Laga espasio pa hende ku ta yega. Ora e veiwagennan mester buska un otro lugá pa para e outonan aki den nan tereno pasobra hopi di nan tin nan tereno serka e banda. Bo ripará ku hopi karental a buska un lugá Den bisindat, sí. Den bisindario. Pero nan tin outo pará tambe den e parking lot bieu, bo bisiña bieu esun dilanti e aeropuerto, sí. Tin masha outo ta para den nan ku bèrdat konstantemente e lugá ta yen. Mester buska un solushon. E solushon mester wòrdu buská Dor di outoridat di aeropuerto. Nos tin un direktor nobo na Triple A, wèl a laga e hasi esaki komo un di su proyektonan. I no ta kuenta di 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 gobièrnu no, ta aeropuerto ku ta gana bon plaka. Di bon manera Patrick Pascal ta mete cash register di Aruba, unda ku plaka ta drenta na kantidat. Tambe mester hasi invershonnan, ideanan i pensa kon pa hasié pasobra Lugá di parker no tin sufisiente mas dilanti aeropuerto. Na Dakota tin un ladron. Epa. Sí. E guy aki, bo me por mira kon e ta move rond, e tin su makutu yen di kos, pero aparentemente e ta ful ful e makutu ta, ainda ta karga mas kos, pero e su sako tambe ta bashí. Ante ora ei, tira un bista rond ei, wak ken ta wak e, anto e ta pusha e kos den su sak ei, te bai kuné. Te men, akinan bo mira ku den Dakota tin un chubato ta kana rond ku no ke paga tur kos ku e ta koi aden e negoshi. Awor, toko bo konosé? No. Bo mester Dakota bo ta, bo ta Sí, e. pero e ta konosí. Tin hopi importado na Dakota. Importado, importado. Sí, esaki ta un di nan. Ke men, kinan bo ta wak kon e chubato aki i ta boti, esaki nan ta eksponé, bo tin ku eksponé nan. Ta horta, el a kere ku sigur e makutu ta yen, pero ainda su makutu por a koi e konan ku el a hika den su saku. Ke men, el a hinka kon den saku, el a kana bai. Pero bo saku bo ta na kapta bo riba kamera. Pero e pregunta ta, na unda esaki tuma lugar? No, e ta un lugar den Dakota. No mi sa precies na kua supermerkado. Pero den Dakota ta asi. Pasobra nan a manda nos, den Dakota e ta. I mi ta kere ta na su lugar pa nos tres'é tòg. I loke nos kinan ke alertá ta e ladron. Pasobra manera pa e ladron no yega serka bo ruman pariba ya kaminda mi ta dal mi pan ku mashin bon kargá tuma ainda. Bo komprendé? Sí. Di otro banda tambe otro keho mas den Dakota. Den Guyabastraat Nan ta bisa ku tin un outo para ki nan dos, tres luna kaba. E outo no ta move djei, segun in di banda. E outo aki. Anto ki ta pasa? E ta bira un peliger. E ta segun mi ta net bou di panaderia banda nan. Segun No, ne pa e chinesinan e ta einan riba e skina ei mi no ta komprende dikon e outo aki na ningun outoridat a troba mi ta bisa polis no a para i hala e outo djei nan. Guyaba ku Guyaba straat ku Citroen straat. Yonchi! Abo ta un dakotero. Tarabana pariba. Un djaga yongnan. E new generation. Ora bo ta riba patruya, bai papia ku hendenan aki. Bisa nan, Shon, e outo aki tin un par di luna para einan i strobando asta hendenan ku ta kana. Wak e nana, wak e meneer, wak e nana kon e persona tin ku kana riba kaminda. Pasobra e outo aki ku tin tres, kuater luna para einan. no tin fin di wòrdu moví. Anto e ora ei e hendenan ei banda ta kuminsá preokupá i kisas nan yama polis pero no hasi nada. Anto e ora ei nan ta kuminsá, nan ta bati na nos porta pa ku e situashon aki. Spera ku awor ki si nan hasi algu urgente pa e outo aki ku tin tres kuater luna pará einan. E tin, e tin un number, no? Diz ku e number wak ken e ta. E ta paga, e ta paga. Mi no sa si esun ku ta den di outo por ta e ta na Aruba of e ta será, mi no sa, pero e outo para einan un par di tempu kaba i e ta pará malamente, e ta den un skina i esei tin e hendenan poko preokupá i ta spera ku pone atenshon pa ku esei. Tende aki, like and share pasobra si no ami ku Toco ta bai ke premionan. Pasobra nos tambe ta bai saka potret ku nos pushi pone anto e pone pa asina nos tambe gana premio. Ke men wak e premionan aki, Friskies! Makutu di Friskies, saki kuminda di Friskies pasobra mañana ta dia di pushi. Bo ta haya kaha di serbes tambe chill, dos kaha. Bo ta haya festival buskuchi di Satex. Lotto tambe ku Mini Mega y Lotto 5 pa mañan. Bingo Aruba! Tambe bo ta haya ticketnan pa bo mira pelicula den salanan VIP aya na Gloria. Con Polaga, anto tambe tin chips di Pringles cu ta di compra. Y tambe bo ta haya telefoon holder, glasnan nechi, Fanta tambe pa bo saborea e Fanta. Cora, tambe t'ey e tas di chel Ku ta wanta friu pa bo bai beach. Anto den dje di yen di kos regalo tambe ku ta di chel. E bandana, yen di kos bunita. Tur esaki bo tin chèns di gana. E saku di kuminda di Purina. Ha? Ke men like and share awe riba Facebook page di 24 ora. Anto agrega si bo kier tambe. Pa bo mas chèns di gana ta si bo agrega un potret Di bo ku bo pushi, pasobra mañan, skucha bon, mañan ta dia di pushi i ami ke pa bo gana premio. Esei ta ku e like and share awe riba Facebook page di 24 ora ku Enfoke Live awor aki huntu ku Toko i Speed. Ya? Pa bo sa. Toko, mañan tambe ta un dia ku Office Systems ta habri di nuebe di mainta pa un ora tardi, un ora di merdia. Ot nuebo di mainta pa un dor di merdia, pa asina bo bai shop tur kos ku bo mester pa e aña skolar nobo, pasobra despues di esei ta un siman mas, vakansia kaba, bo mester tin bo materialnan. Edukadornan, maestronan i tambe muchanan bai buska nan material. Mi a pasa wei kumpra kos, mi a mira mayornan ta drenta ku nan yunan, bin kumpra pen, bin kumpra kos, ke men kompleto kompleto e mayornan ta preparando nan yunan pa e aña skolar binti 26, binti 27. Toco nos a bai um, eh, si nos pasé ayer cabo. Um, nos a bai un rato pasobra bo ta acorda cu ta tin e asunto di 50 miljoen cu um, eh, nos a papia cu Geoffrey Wever, cu ta e minister di Finanzas. E wak ah. Anto eh, nos a conversa cu ne pasobra nos ke sa riba e placa, no? 50 miljoen. 50 miljoen voor di SVB. Si, nan a bai, nan a, so, e, e oposicion a cuminsa desordo, bisa cu, oh, bo placa caba, nan a bai bati na porta di SVB, etcetera. No Pero, tin placa pa pensioen mas. segun, segun, segun e, segun oposicion. Pero a resulta cu um, SVB tambe ta beleg. Te men, nan tambe ta cumpra bono. Ora cu gobierno, y esaki nan ta sinti, den e caso aki, um, Kaft y tur conseho ta bisa cu bo mester localmente tambe bo mester busca bay seca tur bo hendenan cu tin surplus, manera entre otro SVB cu tin hopi placa, anto usa nan cen tambe pa paga debe y paga nan cu interes bek. Locual tin inversionista local, tin hende cu hopi placa na Aruba cu ta pone tambe ta cumpra bono di gobierno na Banco Central, so tur tin hopi placa. Anto Bo ta cumpra of gobierno ta busca placa pa paga debe di exterior, anto ora y localmente bo ta pone bo cen y bo ta haye bek cu interes. Interes mas abou cu bo ta riba e mercado internacional. Si, e ora ey 3% ma comende, anto mirando e asunto aki pa duna un claridad a dje, nos a busca Minister Geoffrey Wever pa e mes aclaria e asunto aki pa sa si ta berdad cu ta placa caba cu gobierno, Of si ta kiko ta e problema, pa nos sa kiko ta pasando. Anto e ora el a aclaria y bisa no, esaki ta un cos masha normal. kaminda ku nos institutonan finansiero, entre otro SVB ku ta di penshun, tambe por beleg i pone fondo, kumpra bono i generá èks entrada pa garantisa e fondonan di penshun manera mester ta. Nos, bon, e préstamo ku SVB no ta kla ainda, pero mi splika un tiki e background. Den aña binti 26 Aruba mester fia mas o menos 648 mion florin pa paga debenan di pasado, no? Debenan ku awor a hasi den pasado ku ta mature e aña aki. Di e parti ei tin un grupo di di debe riba merkado internashonal i un parti ku ta riba merkado lokal. Pa e parti internashonal den prinsipio di aña nos a presta 160 mion dòler riba merkado internashonal pa paga bankonan eksterno na tempo manera proyektá segun lei di kontabilitat tambe segun presupuesto binti 26 segun e machtiging ku e minister di Finansas a haya di parlamento pa bai an e akuerdo di préstamo i paga e debenan ei. Pero tin e parti lokal, e parti doméstiko ku tin ku wòrdu afbetaal tambe e aña aki, di kual nos tin ongeveer 150 mion florin ku mester wòrdu pagá den mitad di e aña aki. I normalmente nos ta subi merkado, dus pa lokual ta préstamonan lokal, nos ta bai bèk na e merkado lokal. I esunnan internashonal, normalmente, usualmente nos ta bai e merkado internashonal pa pa motibonan di e reserva di divisa i i tambe e likididat, likiteit riba merkado di finansiero na Aruba. LAft, dus e lei di supervishon finansiero ta preskribí ku tur e surplusnan di e sektor kolektivo mester wòrdu usá pa redusí debe di pais Aruba. Dus ei ta un rekisito legal ku pa basta tempu CAft Ta ta bisa gobierno cu bo mester cuminsa prepara e e concepto ey caminda cu bo por presta di bo di bo entidadnan den sector colectivo cu tin surplus, cu tin placa extra riba cuenta cu bo por presta di nan pa bo redu pa bo reduci bo mesun debe. Dus nos a haci esey, nos a zet in e proceso ey. Tawata tin naturalmente un back and forth legal. I na final di dia nos a haña konseho di di Departamento di Asuntonan Hurídiko kon pa hasi esaki i nos a yega na entendimiento ku SVB pa un promé préstamo di 50 mion florin pa un periodo di di tres aña na 3% di interes. Esei ta algu ku ta den interes di e fondo, pasobra e fondo tin e suma aki riba su kuenta ku ban pone no ta generá E entrada ku awor aki e ta bai generá dor ku e ta prest'é na gobièrnu i gobièrnu ta logra asina tambe un un ya un savings riba su interes pasobra e ta e ta paga ménos interes riba e suma aki. Dus esaki ta parti eigentlik di e struktura legal ku laf ta preskribí kaba. Sinembargo nunka pais Aruba a Eigenlijk a a adhere a a cumpli cu e condicion ey y nos a usa el e biaha aki pa ya pa pa un banda pone e fondonan di SVB rende y tambe pa reduci e e peso financiero e peso di interes riba e e prestamo aki. Y ta resta awor aki un suma di shen miyon florin cu nos tin cu refinancia. I esei nos ta bai, nos ta preparando awor un emishon di bono gebruikelijk ku nos ta hasi riba e merkado di merkado finansiero lokal. Pues esaki eigenlijk ta algu algu straightforward, pero i no ta asina ku ta pa falta di plaka pasobra por ta por a lesa tambe ku Tin likiditeit, tin hopi plaka den e bankonan, sali un publikashon di Banko Sentral ku a konfirmá esei tambe. Dus dus tin plaka den nos institutonan finansiero i tambe gobièrnu ta gewoon kumpliendo ku lokual ku ta pará den lei. E parti aki no ta pasobra gobièrnu ta bai an préstamonan nobo, gobièrnu no ta hasi préstamonan nobo èkstra. Úniko kos ku nos ta hasi nos ta paga debenan di pasado, nos ta refinansiá nan. I poko poko nos ta bahando nan. Awor aki ku entrega di presupuesto 2027 na Raad van Advies siman pasá, tambe ta demostrá ku e debt to GDP, dus e debe di gobièrnu kompará ku nos ekonomia, ta bai yega segun mi na 54%. Dus ta un un sifra hopi positivo. Dus bo ta wak ku e debe di pais Aruba ta bahando. I e préstamonan aki ta e préstamonan regular ku gobièrnu mester hasi pa refinansiá e debenan ku ta ku ta madurá i ku simpelmente pais Aruba no por paga den un aña. Nos ta tin manera menshoná kasi 648 miyon pa pa refinansiá e aña aki i e surplus no ta sufisiente pa paga ful e debe anke ku lei ta stipulá ku 1% di e surplus mester bai pa redusí bo debe. Nos ta hasi esaki tambe, atrobe pa aña 2027 nos ta kumpli ku esaki tambe. Dus nos ta kumpliendo ku tur e normanan i nos ta adresando e e pone e debt management di pais Aruba na e forma korekto. Esei ta Minister Geoffrey Wever. Pero tin mas cosas Toko. Sí, e ta asina aki ku ora mi tende e minister papia mi ta bisa, ey, nos mester di hòf, pa ke ta diskutí mas riba e koki? Pakiko mester bay hòf anto asina e haya interes mas abou? Esei ta e úniko punto di e hòf, mi ta laga un banda un ratu. Pero si a yama mi atenshon ora ku e mandatario ta bisa Banko Sentral i tur banko na Aruba a hasi un kantidat di ganashi. Ey, mandatario, un ta yega momento pa pone plaka aki lora den nos ekonomia, baha e inflashon ku nos ta mas haltu ku Kòrsou por ehèmplo. Ki bo opinion ta riba al respekto? Wèl, esaki ta, mi ta kere mirando ku tin tin un surplus, mirando ku tin overlikiditeit den e bankonan, ta señal ku ekonomia ta lorando, pasobra esaki ta plaka ku ta wòrdu produsí dor di sektor privá, dus mi ta kere ta señalnan sumamente positivo, nan ta e plaka ta lorando. Pasei bo ta wak ku entradanan di gobièrnu ta subiendo, na mes momento gastunan tambe ta subi pasobra nos ministernan di kabinete Afp Futuro ta hopi ambisioso, diferente proyektonan ambisioso den ehekushon i tambe den preparashon pa wòrdu ehekutá den 2027. Dus nos a perkurá pa prepará e presupuesto 2027 kumpliendo ku e norma di 1% di surplus pa pais Aruba i tambe perkurá pa tur e ministernan haya e espasio finansiero pa por ehekutá e maneho ku nan a prepará pa 2027, inkluyendo fondonan pa invershon. Dus mi ta kere ku e echo ku nos ta realisá un surplus di 1% pa pais Aruba i kumpliendo ku tur e deseonan di nos ministernan ta nifiká ku pa kuminsá ku e maneho finansiero di pais Aruba ta sólido, ku nos hasi esaki na un forma prudente. Pero prome ku tur kos ku ekonomia ta drai hopi fuerte. Nos ta bai tin un ekonomia den 2027 proyektá na 8.4 biyon florin, kasi mas ku dòbel di di lokual ku nos tabatin den covid. Dus nos ekonomia ta un ekonomia hopi sólido. Entradanan di. Bo ta wak esaki tambe ora bo wak e entradanan, por ehèmpel di di BBO, entradanan di invoerrechten, toeristenheffing, bo ta wak esaki ta esunnan ku ta subi, bo ta wak tambe ku entradanan di winstbelasting ta subi. Esei ta nifiká ku ekonomianan, kompanianan ta pèrfòrm bon, hayando mas ganashi. Dus bo ta wak ku kontinuamente tin un kresementu den den entradanan di gobièrnu, pero tambe den ekonomia di Aruba. Ora bo analisá e oumento den kompanianan nobo ku ta lanta, i tambe relashonnan di trabou nobo, nos tin tur esakinan inventarisá, kontinuamente tin un kresementu. Dus bo ta wak ku e ekonomia no solamente riba papel, pero den realidat tambe ta ta kresiendo. Dus mi ta kere ku nos nos mester ta kontento komo pais pa wak ku ku vooral despues di covid e pais a recover asina fuerte i ku tin konfiansa den ekonomia i bo por bo ta wak esei dor di dor di sifranan real. Ora bo ta wak ku kontinuamente tin empresanan nobo, kontinuamente tin relashonnan di trabou nobo, mas empleado, mas negoshi i i mas entrada por ehèmpel na winstbelasting i e belastingnan ku ta relatá direktamente na kresementu ekonómiko manera por ehèmpel BBO, invoerrecht, toeristenheffing. Bo ta wak ku ku e ekonomia di Aruba ta hopi hopi sólido. Hopi positivo, hopi solido. Ban pone placa lora anto den e comunidad sigui mehora e economia. Pasobra Y baha interes tambe di banco. Si hopi placa, Si. si ta asina hopi placa tin, baha interes no. Sigur, O no? No, no ke bahe, ya caba Banco Central a tuma un decision caba cu ta stabilisa na e punto cu no ta mara e interes pa aumente tampoco. Dus placa mester circula pa asina aki pa genera mas entrada pa e pais. Papiando di entrada pa pais, logicamente bo ta pensa di biaha cu riba e presupuesto 2027 cu nos a comprende fo'i di mandatario cu esaki tambe ke a keda entrega e consehonan necesario hunto cune. Hopi biaha mandatarionan ta haya conseho pero nan ta pone un banda, nan ta wordi cunele. P'esei durante e conversacion cu Minister Geoffrey Wever nos a puntr'é kon por balansá e asuntu aki ku e konsehonan i huntu presentá un presupuesto kompleto atrobe. Wak, nos tin, manera tur hende sa, nos tin supervision financiero, dus e CAF ta supervisa e, por ehempel, e presupuesto. E presupuesto ku nos a entrega siman pasá na Raad van Advies a bai CAF promé, manera lei ta preskribí, dus nos a prepar'é. Nos a mand'ele CAFT pa haya su conseho, CAFT a duna su conseho, e conseho den mi concepto ta un conseho positivo, bo ta wak cu nan ta nan ta confirma e e e puntonan di salida cu gobierno ta a presenta, por ehempel e surplus, e debt to GDP, nan ta wak cu cu e maneho financiero ta ta serio. I ku nos ta mantené nos mes na e reglanan ku lei ta stipulá. Por ehèmpel, e debt to GDP, nos ta nos ta mantené e e personeelslastennorm di keda bou 10% di GDP pa loke ta gastunan di personal. Nos ta presentá un surplus di 1% pa pa Land Aruba i pa sektor kolektivo di 2.4%. Dus nos ta nos ta kumpli, manera ta bisa, a pie de la letra ku lokual ku lei ta preskribí. I na mes momento CAF ta duna sierto rekomendashonnan i Den mi konsepto e e rekomendashonnan ta pa kuminsá nan ta positivo, dus ta kosnan ku nos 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 ta skucha i ku nos ta evaluá i hopi biaha nos ta nan ta den ehekushon kaba òf nos ta tuma nan pa kuminsá ehekutá. Dus mi ta kere ku pa nos por tin e maneho finansiero di pais Aruba manera ku nos ta deseá nos mester tin nos mester tuma konsehonan aden di di ekspertonan finansiero ku ta un poko mas op afstand i i tuma esakinan na serio i i implementá nan tambe. I nos ta hasi esaki. Dus por ehèmpel bo ta wak ku i bo ta wak tambe ku CAF ta rekonosé tambe e pasonan ku gobièrnu ta tumando. Por ehèmpel den kuadro di di maneho di entidatnan estatal, e deelneming en dividendbeleid, awor aki ku e lei di corporate governance, nos ta duna tambe den nos uitvoeringsrapportage mas mas bista riba e e E entidatnan estatal, esunnan ku ta up to date ku jaarrekening i por ehèmpel CAF ta bisa bo identifiká e riesgonan pa pais Aruba, dus nos ta bezig esei tambe pa bin ku risikoanalise pa tur e entidatnan estatal pa trese esei den e presentashon. Dus meskos ku lokual mi a menshoná di e préstamo ku SVB ta algu ku CAF desde inisio di e gobièrnu aki tabata rekomendá gobièrnu I huntu ku CAF nan a wak ku nos a traha riba esaki. Dus bo ta wak ku e rekomendashonnan di CAF tambe ta yuda nos pa pa mehorá e e maneho finansiero. Meskos ku loke ta ta e un un asuntu ku ta tin basta tempu outstanding ku ta e e vaststelling di kiko ta e sektor kolektivo. Esei tambe ta algo ku ban pone nos a hasi pasonan grandi riba esaki i CAF ta rekonosé esei, ta bisa oke bo a bo a establesé e sektor kolektivo pa e periodo 2023, 2024, awor bo tin ku hasié pa e resto di periodo tambe. Dus i nan sa ku nos ta trahando ku den kaso aki CBS Aruba, CBS Hulanda pa yega na e esaki. I tin ora Den den e tipo di di ehersisionan aki, trabounan aki ta tuma un tiki tempu. Hopi di e topikonan aki ta kompliká, nan ta rekerí un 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 atenshon i i dedikashon di di un grupo di eksperto ku ta ku ta limitá, pero mi ta ripará ku tur dia nos ta hasi progreso, tur dia nos ta logra yega mas serka di di ban pone e meta pa tin tur kos en orde. Den e dianan aki lo sali tambe ku ku nos a firma ku un externe accountant pa e e pa por haya un goed ja un un verklaring sertifiká di e jaarrekening 2026 pa promé biaha den den historia di Aruba. Dus ya e trabounan e interim werkzaamhedennan a kuminsá pero esaki ta un proseso ku tuma hopi tempu pa por a yega na na Keda kla ku e externe accountant pa yuda CAD pa por hasi e e verklaring riba e jaarrekening. Nos a entrega tur e jaarrekeningennan te ku 2025 di pais Aruba. Dus tur dia nos ta hasi progreso i ya CAF ta duna bo e ora tin ora ta bisa bo hasi tal kos of kòrda riba tal punto i i nos ta tuma e konsehonan ei hopi na serio meskos ku e konsehonan di Raad van Advies i esunnan di Algemene Rekenkamer tambe. Sa ora mi tende Minister Geoffrey Wever papia asina aki, recientemente Secretario di Estado Eric van den Burg tabata na Aruba, anto el a haya ordo di Conseho di Minister di Reino pa wak con por yega na finalisacion di asunto di Hoffa. Ora bo tende Minister papia ta bisa e CFT ta haciendo un bon trabou, tin condicion, e ta sigui e consehonan necesario. Bo ta puntra bo mes si berdaderamente mester sigui e consehonan di Hoffa, manera nan awor a bisa nos por yega na prestamo di Hulanda na un tarifa, un interes mucho mas abou. E p'esei nos ta bisa, pa loke ta intencion di Hulanda cu ta bisa pa baha interes, con leu esaki ta awor? Ta bay acepta si of no e leynan cu di Reino, di consensus cu ta bini, cu nos conoce como Hoffa? No, nos ta, ya, mi ta kere tur hende sa cu e consehonan di Raad van Advies cu Raad van Staten a drenta riba e conceptonan di di e ley local y e Rijkswet y esey esey ta nifica cu cu gobierno mester a assess e consehonan ey y stipula un e cambionan cu Aruba ta desea di trece den e e dos leynan aki pasobra e consehonan tawata cla riba algun punto. Dus nos ta den proceso di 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 negociacion pa por haci e cambionan aki y tambe pronto nos lo bay Parlamento tambe pa pa discuti e cambionan aki cu cu miembronan di Parlamento. Dus dentro di poco lo tin mas claridad, pero e e nos ta nos a ya a tuma e consehonan men ta bisa cu man habri y nos a laga nos expertonan prepara e ora men pone un counter reaction riba esey, pero prome cu e parti ey wordo formalisa Nos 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 kier hiba esei tambe pa e miembronan di Parlamento pa nos ta sigur ku tin un mandato di parti di di Parlamento pa kontinuá ku e kambionan ku nos nos ta deseá di trese den e den e dokumentonan i mi ta kere ku mi ta kere ku ku nos tin nos tin un par di bon propuesta. Señor Geoffrey Wever komo minister ta kere den e e ku esaki ta mihó forma pa Aruba? Mi ta kere ku nos mester, mi mi lo a pref, mi a bis'é na vários okashon, mi lo a preferá di haya interes abou pa Aruba sin tin un Rijkswet, pero esei ta algu ku no ta posibel, e no ta manera di bisa hulandes, e no ta haalbaar, esaki ta parti di e pakete i na final di dia si nos logra redusí e interes manera ku e lo por wòrdu redusí bou di e konselashon di un Rijkswet, Aruba i tur hende na Aruba lo bai dilanti, pasobra ta nifiká ku gobièrnu lo tin hopi mas espasio finansiero ku por wòrdu invertí den den enseñansa, den karetera, den nos grandinan, den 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 tur lokual ku nos pais mester, en bes di paga bankonan na Merka. E plaka aki nos por hink'é den nos hendenan. Anto mi ta kere esei ta un punto importante i ya mi ta spera ku e kambionan ku nos kier proponé na e na e konstelashon tambe duna un mas comfort pa loke ta trata e e e topiko di outonomia di pais Aruba. Ya, lo logr'é e aña aki ainda? Mi ta kere, bon, ku e ta drenta na vigor e aña aki, esei no lo no lo ta posibel. No e no por drenta na vigor, e e simplemente e timing no ta no ta no ta duna pa e drenta na vigor e aña aki. Posiblemente nos lo por yega si si parlamento bai di akuerdo na un na un entendimiento final ku gobièrnu hulandes riba e dos leinan i e ora ei e proseso ofisial mester mester sigui su kaminda. Esey tabata Minister di Finanzas Geoffrey Wever. Nos tin mucho mas cu a papia riba djel di hopi interes, por ehemplo tocante di e hecho di e BBO ta worde converti den BTW cu hopi ta pensa cu esey ta un solucion kitando por ehemplo e BBO aan de grens. Tur esey ta worde papia riba dje. Y kico lo ta e futuro discusionnan pa cu berdaderamente e diferente Incentivos fiscal pero tambe interes cu lo mester tin pa cu e prestamonan cu tin. Tin mas noticia cu Geoffrey Wever pero nos ta bin trece esey den un si tin chance awe ainda si no esey lo bira den proximo siman. Cu Dios su poder. Shownan ta temporada di vakansi! Aruba Water Park kier recorda bo cu tin nan tin e Summer Vacation Special. Tur djamars, tur djaranson, tur djaweps y tur djabierna den siman 25 florin. Bo ta bai cu bo yu, e por hunga henter dia den. E por hunga basketball, e por hunga futbol, e por e por probecha di di pool cu djesun water slide. Y di mes nan tin Cushina, ke men nan por pasa henter un dia den nan. Esunnan ku ta no ta lokal ta paga 25 dòler, pero e lokal ta paga 25 florin. Men ta hopi aktividat tin idenan. Wendy's ta habri shete ora di mainta ku un bon desayuno pa bo, un desayuno kompleto. Anto Wendy's durante dia tin su salada, nan tin special awor aki riba sierto konan di breakfast no. Sí, anto dushi ko traha tambe. Anto probecha, pasa na Wendy's, bo ta tambe saborea e Baba Yaga combo, 20 florin e ta kosta, i nan ta warda riba bo aya i te ku un or di marduga Wendy's ta habri. Marichi Printing tin ta print shirt, nos tin tur color, tur size di shirt, cantidad cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Esey ta na unda? Na Marichi Printing. Mescos mi kier recorda bo cu mañan ta un dia grandi na Lee and Sons. Si, un dia grandi na Lee and Sons pasobra foi di dies or di mainta te cu tres or djatardi, Dies or di mainta te ku tres or di atardi ta bai tin e Kids Fest. Ta bai tin charactersnan di Disney, ta bai tin pintamentu pa e muchanan i hopi kos mas ta loke nos ta bai tin pa e komunidat di Aruba na Lee and Sons su Kids Fest. No pèrdè, mañan hiba bo yu na e Kids Fest di Lee and Sons. Anto mi kier a bisa bo tambe ku. Mañan ta un dia grandi pa e pushinan, pasobra mañan ta dia di pushi. Anto awe nos tin premio. Abo tin ku djis like and share. Like and share pa bo gana premio, pasobra nos tin di kompra regalonan di freskis pa e pushi. Nos tin Chel su beach bag, kaha di serbes Chel, Fanta, chips di kompra Pringles. Nos tin Festival Buscuchi di Satex, kosnan di binticuater ora, ticketnan di loto, bingo Aruba tambe, ticketnan bo para bay wak pelicula den sala VIP na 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 Gloria y hopi kos mas ta loke nos tin pa bo aki den e programa aki di Enfoke. Pues like and share riba Facebook page di 24 ora live ku Enfoke awor aki y agrega tambe un un potret di bo ku e pushi, un potret di bo ku bo pushi y bo tin chens di gana e premio malihé ku otronan ku ta like and share. Bo por like and share normal tambe, pero esnan ku tin e potret ku e pushi tambe y nan post e ora nan like and share tin chens di gana e premionan cu nos ta bay tin awe den Enfoke. Si, cu e like and share. Aruba, tambe mi kier a bisa bo cu ta bay tin e Caminda p'e Tributo, Route to the Tribute. Anto esaki ta dia 22 di augustus. Docho di anochi pa tres ora di mardugá den Club Caiquetio. 75 florin ta entrada general p'e gran fiesta aki. Kaminda ta bai tei tambe huntu ku Gio 93, Groove Masters, Dinova, Ataniro i Nos Ku Nos. Karchinan ta obtenibel na Sandra's na Linear Park y Gallo Rojo na San Nicolas. VIP table ta 750 florin, seis hende por sinta y bo ta haya un bottle premium tambe ariba mesa. No lubida. Real and Deal! Esaki The Real Deal. The Real Deal ta e evento grandi cu Destroy Racing ta preparando dia 28, 29 y 30 di augustus. Fin di luna aki bo no por perde. Anto e ta bay ta riba Pista di Palo Marga ku velosidat, hopi kos, hopi ambiente i hopi adrenalina. Anto si abo ainda no a buska bo ticket di komedia, mi ta bisa bo mihó bo hasi lihé. Pasobra e karchinan di komedia ta bayendo manera pan kayente. Ah, bo ta pidi pa komedia tòg? Awèl awoki Edion Loloy Boy a bira eskritor i lo dirigí e E komedia aki ku ta bai tuma lugar na auditorium di Odres Nuevos na Paradera 4. Anto stul ta limitá. Ke men bo tin ku bin trempan pa bo sinta i bo haya bo kumpra bo ticket trempan pa bo reserva bo stul pasobra e kantidat ta limitá. E ta bai ta na Odres Nuevos na na e auditorium di Odres Nuevos na Paradera 4. Bo no por perde oportunidad aki. Pues ya bo sa. Em, prepara bo. E por fin, por fin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe. A lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra ke ta bai tantu entiero asina? Bo bai entiero no e mortonan ta kuminsá kustumá ku bo. Ey! Tin hende den nos kas! Komedia! Bo ta maginá bo bai yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey! Tin hende den nos kas! Malen, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon? Paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko Winklar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke pensamos ei bo 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi, ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tin hende den nos kas! The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sa el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadomingo Demolition Derby. Uyuyuya! Amantenan di ambiente y bon fiesta, dia 22 di augustus bo mester ta den Club Caiquetio. Ban cera vakantie grandi cu GB Doran, Clark Zalm, Louis Llano, Tico Libiey, oh yes, Gio 93 esey. Baila henter anochi cu Dinova, Groove Masters, Ata Niro y Nos Cu Nos. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo pa solamente 75 florin. Reserva bo mesa VIP na 569 7633. Road to the Tribute, 22 di augustus, Club Caiquetio. Porta ta habri ocho or. Wak pa bo yega trempan. Ay, sabor fuertísimo, Gio, babo, buenochi. Y nos ta bay continua cu nos noticia. Manera por recorda algun dia pasa ta tin un walkout si bo yama asina na departamento di DAO, de departamento di labor y tambe na Dimas. E tempo ey ta motibo di olor malo, stinky cu ta holi cu ta sali den edificio. A disidí di buska un solushon pa esaki i asta nos a komprendé ku e departamento di Arbeid i Onderzoek akinan a muda pa unda DPL tabata. Awor nos ta tende e situashon ta pió ku lokual ta tin na Dau. Ke men ta kiko ta. P'esei a pone nos kombersá ku minister di Trabou, esta Wendrick Cecilia, pa sa, Tienes minister, kon kos ta? Ki solushon bo tin pa e asuntu aki? No, despues di un evaluashon i diferente petishon ku a yega na nos tambe pa loke ta trata e estado di e edifisio den kual e personal di dao ta ubiká na e momentonan aki no ta optimal, e no ta kumpli ku e kriterianan di salubridat na e momentonan aki pa bo por mantené personal den e edifisio pa motibu di schimmel, diferente otro faktornan. ku ta imponé un rísiko pa salud di e personal di dao i ora ta trata salud di hende bo mester aktua lihé. Ta pa vários añasnan kaba e edifisio aki ta konosé su retonan, diferente trabounan a wòrdu hasí pa purba di mehorá e estado di e edifisio. Esaki no tabata efektivo pasobra kada bes bo ta mira ku e schimmel ta bin bèk, e diferente retonan ta bin bèk. I esakinan a bira retonan struktural di e edifisio na unda dao e personal di dao tabata ubiká. Nos a tuma akshon inmediatamente mirando ku tin vários empleado di dao mes ku síntomanan médiko, ku síntomanan pa loke trata nan salud a mester a bai kas. Hopi di nan a kuminsá sinti nan mes malu, tin retonan ku nan salud pa motibu di e estado di e edifisio den kual ku nan tin ku traha. I esaki pa nos Pa mi komo minister di Labor sigur ta inaseptabel. Nos a tuma pasonan konkreto, nos a informá e personal di dao, pero tambe sindikato den e kaso aki. Topa nos a sinta ku nan vários bes na mesa tambe, ekspresá na nan kiko ta e intenshon na e momentonan aki. E intenshon ta ku temporariamente, temporalmente, nos ta ubiká e personal di dao na DPL. Ya kaba nos a hasi un ehersisio pa trese. Servisio di Departamento di Labor hopi mas serka di nos komunidat, Departamento pa atendé ku konflikto, MFA Savaneta, MFA Paradera, nos a ubiká un parti di nos personal di dao na ámbos MFA pa trese servisio di Departamento di Labor hopi mas serka, na MFA Santa Cruz tambe bo tin Biro Arbeidsinspectie ku na e momentonan aki ta ubiká na MFA na Santa Cruz. Bo ta mira ku un ehersisio a wòrdu hasí tòg pa garantisá ku nos empleadonan di Dow tin un espasio sigur, tin un espasio safe, tin un espasio ku ta kumpli ku tur e e normanan di salubridat ku no ta imponé un risiko pa salud di hende. A keda un gran parti di e personal na Dow. Nos a disidí ku temporariamente nos ta ubiká nan na e edifisio di DPL ku na e momentonan aki tin hopi espasio habrí. E ta un espasio grandi, e ta un edifisio grandi ku tin espasio unda ku nos por bai Richt in esaki konforme e standardnan ku dao tin mester i temporariamente nos a tuma akshon i nos a ekspresá i nos a manda vários karta i instrukshon tambe na e waarnemend direkteur di dao pa nos por ubiká nos personal na e gebou di DPL na e momentonan aki pa nos no por laga nos empleadonan sigui kore e risiko den un edifisio ku e estado no ta kumpli ku e normanan. Den cual cu hende por ta eyden pa traha pasobra ta impone risico pa nan salud. Hendenan tabata birando malo pa motibo di e estado di e edificio aki. Nos a tuma accion. Temporariamente nos a ubica un parti di nos personal na DPL y e meta final ta cu nos lo bay busca un edificio adecua cu ta cumpli cu tur e standardnan pa nos empleadonan di dao por sigui duna e servicio, pero por sigui duna e servicio den un espacio sigur, den un espacio confia y uno cu no ta impone risico pa nan salud. Hopi bunita Minister Cecilia, pero nos a wòrdu aserká dor e propio trahadónan di e departamento aki ku a bai DPL ta bisa, Tende, e situashon na DPL, edifisio amplio ku ta bisa eidenan, ta pió ku unda nan sali di unda ku dao tabata den edifisio di Dimas. Anto kiko anto? Ki ta pasa ora aki? Abo tin algun informashon di esei? E trahadónan ke men ku e edifisio na DPL ta pió ku esun di dao, ke men e ora ami no sa. Anto no ta hiba Awor ku nan yega nan a wak di situashon. Porque men e otronan ku ta traha den masha tempu ta pió. Men e den tabata tin a dumana tempu tempu tambe, dus bo ta bisa ta tur edifisio ta den mal kondishon ku schimmel asina aki, ke men schimmel ta trese Un peliger pa salud di hende. No por sigui asina aki. Ta mal manutencion esaki ta. Men e mester tuma un decision. E mester tuma un decision. So na dia dies entrante dies di augustus, ok, ta bai cuminsa cu e e chill chair campaign. Ke men un campaña di stoel di chill. Anto e ta masha facil. Bo ta saca un potret ku e stoel di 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 chel anto ku bo chel den bo man i bo ta partisipá pa gana hopi dje konan ku nan tin pa ofresé pa unda bo ta haya e stoel aki bo ta yena Reflections na Kokoloko i na Big Mama einan bo por saka potret bo ta risibí dos premio pakete kompleto pa bo sa ku bo ta gana premio tur esei bo tin ku hasi ku bai na e tres locationnan aki ku mi a bisa bo ta Reflections, Kokoloko i Big Mama i saka potret ku e stul pone mand'é pa nan i bo tin chèns di gana premio. PKF Si abo mester ayudo ku bo finansas laga PKF yuda bo. Si, nan ta ofresé advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements y hopi mas. PKF ta simplifica bo finansa pa bo por concentra riba bo exito. 280 0990 ta e number di telefon y nan ta keda riba Eddie Smith Boulevard 64 net pariba di Censo akinan e dependance di Censo. Tambe Vrolijk Enterprises ku ta e dokternan di drecha airco ta warda riba bo. Nan ta warda bo di djaluna pa djabierna di ocho di mainta pa diesdos or di merdia, un nor di merdia pa sinku djatardi. Nan ta sera djasabra i djadumingo i bo por yama nan pa mas informashon pa bo traha un sita pa e problema di airco di bo auto. No tin miho Mecanico di airco na Aruba cu Vrolijk Enterprise. Ami ta bisa bo, pasobra asina ta. Hende aki ta tremendo den nan trabou. Tambe bo por yama nan pasobra e bo ta hiba bo auto mainta y atardi bo ta haye cu bo airco ta fria friu friu. Atrobe, kier acorda bo cu La Moderna ta informa e comunidad cu tur polo shirt pa scol cu no tin nada riba dje, ok, plain, Ta bai na dies florin. Dies florin. Probechá riba e ganga aki. Anto tur kamisa manga kòrtiku, manga kòrtiku di marka Fariani ta bai ku sinkuenta por siento di deskuento. Esei ta pa bo sa ku bo buska di bo na La Moderna. Ta un special ku nan tin awor aki na La Moderna. Kamisanan manga kòrtiku ta bai ku sinkuenta por siento. E polo shirtnan pa skol ta bai ku dies florin pa un. Probecha. Botica Dakota tin e kampaña di Oxi Plus. Bebendo Oxi Plus e ta kontrola bo preshon, kontrola bo suku, rèk bo bida i bo ta keda biba salud. Bo tin chèns di gana weekend stay tambe komprando bo Oxi Plus na Botica na Dakota. Aru Parking keda kòrda tur hende ku. Bo por bin den playa bin shop trankil. Bo ta haya un parkeermeter. Einan bo ta paga y bo para den tur parkeervak. I mean, bo para kinan den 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 Wilhelminastraat. Bo ta pone bo number di auto. Bo paga pa tres ora por ehempel. Bo kaba kinan despues di sinku minuut. Bo ta sali bai, bo ta para den John G. Eemanstraat, den Elleboogstraat, den Uitersput Boulevard. Tur kaminda bo por para den Winstraat. Den Nieuwstraat y tanten cu e number ta paga, tanten cu e tempo ariba e number di auto ta paga, bo por para den tur parkeervak, tur caminda. Asina e servicio a cambia awo y ta tremendo pa tur hende cu ta bin shop pa fin di aña, fin di final di vakantie escolar aki na playa. Aruba ta hot, bai di para toch, ta hopi calor. Awel bo ke sa mas, bo ke haya tips, bai riba www www.temporadadicalor.com pa mas informashon. Primito Pest Control ta e raton matadó. Nan tin un kiosko na Dakota, bo por pasa serka nan pariba di Subway òf Nagico na Dakota i bisa nan ku bo tin problema ku komehein, nan ta na bo loke bo mes por usa pa kaba ku e komehein. E fruminga, e kakalaka, raton djaka, tur esei nos por yuda bo ku nele. Esei ta Primito Pest Control. Anto mañan ta bai tin, mañan no, djadomingo, shownan, Back to School Vlooienmarkt di Stichting Kinderhuis Imeldahof ta bai tuma lugar djadomingo awor nuebe di augustus di nuebe ora di mainta pa diesdos ora di merdia. Bini uno bini tur, tin hopi artíkulo pa skol, manera tas, potlood, krijt, slijper, gum na super bon prijs. Tur material ta nobo y di bon calidad. Ta bay tin aros con pollo, pastechi, te, juice, koffie. Ke men bin tran pan, bin cu bo saco di compras bashi, pa asina bo bay cu bo cosnan den cura di Melderhof y nan e ta situa. Hunter Security tin servicio di security pa hotel, pa banco, pa condominium, pa evento, patrol services, K-nine Dog Services, Bodyguard Services, bo por yama nan libremente pa e servicionan aki na 741 01 55. Y nos pensionadonan tene cuenta cu dia prome di september e placa di pensioen mester ta riba bo cuenta. Ya bo sa. Dia di prensa. Dia di prensa. Dia di prensa. Dia, nos dia. Tambe mi kier informa bo cu ta bay tin dia Ya caba e e pelicula Pressure a yega na gloria. Pa bo mira bo pelicula tambe ya for di uno di mei ora cu nan cuminsa cu e school break. Pa bo wak pelicula muchanan bo bay for uno di mei caba bo ta Spider Man, The Odyssey, Moana, Minions and Monsters y tambe Toy Story 5. Hiba e muchanan bay wak pelicula aya na gloria cu ta warda ariba bo. Toko nos ta kontinuá. Si, nos ta kontinuá ta haciendo aki ku manera ta konosí ya kaba tin basta kaminda ta den deterioro na aki na Aruba. Minister di Infrastruktura Rene Baba Herdé a bisa lo tin plaka kaba pa asfaltá mayoria di kaminda. Ablief? December lo bisa ku ora aña habri Si. nos ta bai kon sa basha asfalt pero awor di ocho luna ta bai kaba ruman. Si, pasobra awor ta resulta ta bisa no, mester aproba presupuesto prome. Ke men trobe bo ta haya bo den situashon. Nos reportero Edward del Orbe di 24 Ora a bishita por ehemplo kazerna di Tanki Flip unda ku kaminda aki ta den un deterioro masha malo sigur pa ku e brandweernan pero tambe pa e trafiko en general. Edward del Orbe na palabra. Usuario di 24 ora dot com un bia mas scuchando e voz di nos usuarionan cu nos ta traha especialmente pa nan y awe nos ta un bia mas den un caya completamente di buraco, buraco aki y buraco aya. E buraconan dia pa dia e buraconan ta birando hopi mas grandi, dus mas buraco mas grandi. Y esaki ta informacion cu nos ta trece. Nos ta net na entrada di brandweer caminda cu nos ta aki. Nos ta ripara cu e ta cuminsa for di comienzo ya caba nos ta yando cu diferente buraconan te na otro esquina di e caya. Dus nos ta aki na Tanki Flip net banda di brandweer caminda cu e caya ta. na werki. Kaya ta kompletamente na werki, yen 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 di buraku. Uniko suplika ku nos por pidi e tim ku traha sa e tim di tapa buraku pa bin pasobra e burakunan ta bastante hundu, dus nan ta hasi daño sigur na kualke outo ku pasa aki dilanti. Asina ta ku nos siudadanonan ta haya nan mes den un gastu un bia mas mirando ku tur kos. Birando un gasto halto, esaki ta un gasto inecesariamente, sea ta nos kier a manda un suplica na e team tapa buraco pasobra e cayanan aki pa drecha nos no sa pa cuando ni kico ta e plan pasobra di berdad berdad Aruba ta birando un caos pa loke ta trata e buraconan riba caminda. A raporta pa bos boso amigo servidor Eduardo El Orbe tras di camara nos amigo Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia. E plan, a, e plan ta ta pa ora aña habri mesora. Asina minister bisa den luna di november ku ora aña bolter nan ta kuminsá asfaltá. Ruman, nos ta yegando november atrobe despues di un aña, pasobra ya kaba nos ta den luna ocho di binti 26, ke men aki dos luna, òf aki un luna i mei, aki un luna i tres siman, ya nos ta den serka serka di november. Pero mester trata presupuesto promé. Bo na trat'é kaba, ruman. No, pero... Nos a di presupuesto di DOE a pasa caba segun mi. Of ainda no pasa no. presupuesto DOE. Me se, no. Eh. Na busa corte ku na bisa ku ta poco placa kiko, pero el a pasa caba. E presupuesto, esaki ta presupuesto 2027. Nan a pasa den presupuesto 2026. Anto no e placa tanto. Pa kita kita Xiomara ta grita ken come tur e placa. El a yena, pero en come tur e placa ku el a laga. El a laga hopi placa pa asfalt segun e. Diesocho, segun Xiomara, hoy sa, e ta papia, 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 papia. Me encome tur e placa. El a laga un lek. Anto, Baba ta bisa ku ta berdad. Anto, nan a pasa un presupuesto di wegen, mi sa kiko, di DOW. Anto, el a bisa ku ora aña habri, pa colmo aña habri, nan no a pasa su ni DOW ainda. Ta poko tempo nan a pas'é. Pero ke tu bai, e pueblo ta warda. E ora ei nan mi doló tambe, rumannan. Boso no papia kos si boso no ta bin kumpli kuné. Pasobra bo ta duna nan un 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 bo ta duna nan un aliento di speransa. Anto esei mi ke kita. Mi no ke konen ei mas. Meskos mi a bisa poko dia ei, no anunsiá kuater luna pasá ku prome minister a duna òrdu òf òrdu no a pidi un komishon enkabesá pa Ramon Arnhem pa bai clean up Kaya Grandi di chòlenan. Kuater luna pasa, nan a pone potrèt, artíkulo, yen di show. Nan a bisa tambe, nan a anunsiá ku nan ta bai clean up outonan pará dilanti di kay hende ku ta kibrá, ku ta kore, ku kiko riba hòp, ku kiko riba chasis. Tampoko. Awor ki nan a, e siman ki nan a anunsiá ku nan a firma ku Brasami pasobra koper, nan a, den mesun artíkulo nan a pone kon kompliká e ta. Aki dos luna. Mi ta bai aserká nan i puntra nan kon a para, kuantu hende a bai brasa mi. So brasa mi mete dolor di kabes. Awor, Kuri Kòrsou nan por yuda, awor nan ta bai yuda nos. Laga mi duna un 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 tòk di speransa pasobra mi ke mira solushon. Duna nan benefisio di duda. Esei ta e palabra, benefisio di duda. Awor aki dos luna mi ta bai saka nan, enton mi ta puntra nan kuantu hende a bai brasa mi. Pasobra si no ta un otro pèrdimento di tempu. Bo ta paga nan, kaba tur ta sinta ei nan ta kobra, nan ta kobra, anto bo hasi nada. Ok, anto e ora ei meskos ta pasa tambe ke kos di asfalt. No bisa ku boso ta bai hasi kiko si boso no ta hasié. Ok, pasobra a pasa ocho luna, boso no tapa ni un buraco drechi y boso no tira niun caminda di asfalt. Ke mi ta sa ku ta tin un team di tapa buraco manera Edward de la Orbe a bisa. A mi a bisa la ka kaba betando loke el a presenta ta A nada sta krater, best. ta krater tin ruman, A ta nada sta buraco best. mas. Pasobra tin un buraco, e nan ta manda mail pa DOW, DOW ta ni contesta, no tin ni decencia di contesta. Na momento ku nos pas'é aki den, E e mensahe ta yega pasobra e pueblo ta yama nos bek bisa nos ey un dia of dos dia despues nan ta manda potret ey e buraco na e team e tapa buraco a pasa tap'e ke men e ta traha pasobra nan ta manda mail pa DOW DOW no ta contesta mail ruman nan ta bo bay personalmente saka nan bisa nan tene aki tin buraco dilanti kai toko na Borgenster nan ta bisa bo bo tin ku manda un mail bo ta manda e mail. Es ku Dios ke. Pasobra, anto ora bo ora ku bo wak despues un luna, dos luna ku no tin solushon, e ta bin end up den nos kochi, manera semper. Anto ora nos ta hasi dilanti den nomber dje pueblo, pasobra nos ta un plataforma i nos ta traha pa pueblo, un dos dia despues, el a bai dje. Entonces dikon dikon no por hopi bruha den e wei ta ruman, hopi bruha. Oké. Mes kos ta pasando manera nos ta presenta algun dia pasá. E situacion na San Miguel, unda cu awa tabata repleto y pasa hasta e oriya, subi caminda, bay cerca den cas di hendenan cu ta biba na San Miguel. E habitantenan di e area tabata tin dificultad pa drenta nan cas y asina ey a tuma contacto cu nos, pasobra e awa a cuminsa sak y a bay puntra ora ki Kon a para pasobra e awa subi te bai over of a mira algun un continuacion a yega na decisionnan pa cu habri sluis etc. Nos a papia esaki anto esta señor Godfried Adam a bai busca mas informacion pasobra e habitantenan a bisa e situacion no a drecha. Awa t'ei ainda, e ta un fuente, tene bon, un fuente di sangura ku DVG ta bisa no ta spuit mas i ta pone ku en bèrdat aktualmente bo ta krea tambe kriaderonan, anto bo ta haya bo mas hende ta bira malo, Ki haya. molèster. Hoor e stinki ta. Hoor e stinki kaba. Dus, kon e ta? Kon e situashon ta? I Godfried Arben a papia ku e hendenan di San Miguel. Awe nos ta para aki na atrobe na San Miguel, kaminda e awa tabata repleto te sa pasa oriya i a subi kaminda i a bai den serkania di kasnan ku e habitantenan den área aki ta di difikultat pa por a drenta den nan viviendanan. Awe nos por nota ku e awa a sak poko, e lagun aki a bira un poko ménos i por nota pasobra te akinanei el a subi i el a pasa over akinanei por mira tambe su kontinuashon. Despues di e oria aki, el a float over manera nan ta bisa. Pero, dikon el a float over anto dikon el a baha? Parse ku a bini ku un situashon di emergensia. Un situashon di emergensia kaminda algun kilometer leu for di akinanei a bini ku un posibilidat pa por aliviá e problema aki. I nos ta kana ku bo bai den direkshon akinanei pa duna bo mas informashon kiko ta e operashon den momentonan aki. I nos a desplasá nos. For di kaminda nos tabata anteriormente pa yega kinanei na Tierra del Sol, kaminda n'e momentonan aki te tankinan aki mester bisa tini un difikultat ku e sistema di saka e awa for di kaminda e mester ta. I n'e momentonan aki mester bisa trùknan ta bini anto dado momento nan ta yuda di pòmp e awanan for djaki fonei pa despues transportá nan pa un otro sitio. E tankinan aki ta esnan ku ta yuda na e momentonan aki pa di forma mester bisa ku e trùknan pa por trese e awa anto asina nos por a mira algun rato pasá kon kaminda nos tabata ta na San Miguel e awa a bin baha pasobra mester bisa ta for di akinanan. E awa mester wòrdu chupá. Pero dor ku akinani tini un problema, awor ki ta hasi uso di e trùknan ku bo ta mira n'e momentonan aki tambe ku anteriormente nos a logra di kapta. Pues, e problema ta yegando na un solushon. Esei pues tabata e situacion keto bai na San Miguel y algo mester worde haci si nos nos ta yuda sana e situacion pero mas hende malo nos ta creando aki na Aruba. No tin un forma, un pomp of algo, mester tin, digo mester tin un pomp chupa e cos aki, Speed. Bo sa, nan di ku si nan ta ku dor ku e awa ta haltu den bo bali plas, e ta e ta e ta pone ku esei tambe ta bira un problema, nan a habi sluis, laga awa bai den fin di siman, pero e e situashon ainda aparentemente a keda un molèster pa esnan ku ta biba e banda. Ban wak kiko ta pasa i kiko por ta un solushon, pasobra si awa kai pisa e problema ta bai keda presente. Awoki mes ku no a yobe asina hopi, e ta presente. Ke men e nan bo ta wak kuantu or tin kaba. Pero mientras tanto toko. Nan ta preparando pa e celebracion di 64 aña di independencia di Jamaica, ki un actividad cu ta bay tuma lugar na San Nicolas. Awel, Prome Minister Mike Cayman ta papia mas riba esaki. Ah, hopi contento pa ta kinan pa comparti cu e comunidad di Jamaica, un comunidad cu ta forma parti hopi importante di e desaroyo na Aruba. Nos a mira hopi prominente personalidadnan den e comunidad aki cu ta descendiente di Jamaica y cu ta yuda carga nos comunidad den tur sentido, den turismo, den construccion, na Universidad di Aruba, den architectura, den cada elemento cu ta importante den un sociedad nos ta mira e talentonan di Jamaica y cu un devocion hopi grandi pa sirbi nos comunidad. Jamaica pasa den temponan dificil, tabata tin un orkan cu a Hasi hopi daño na Jamaica y nos por a wak con e comunidad ta bini hunto pa hunto percura tambe pa e fuentenan di apoyo y relevo por a yega Jamaica. Nos ta contento pa ta aki cu e comunidad di Jamaica. Palabra di felicitacion, congratulations the Jamaican community, it's an honor to share this day with you today here. Celebrating your culture, celebrating your history, and celebrating also the Jamaican community in Aruba. We're celebrating uh, um, Jamaica's 64th independence anniversary. Um, Jamaica got its independence um, and became a separate independent state in uh, August on August 6, 1962. This is the 64th celebration of that event. But we plan to sell. Um, we plan to first of all celebrate the event, the 64th anniversary, and then in terms of events, in terms of what activities we have, we have selling of food, we have dancing, we have some cultural events that are typically Jamaican that are going to be on display this afternoon. Bo sa no, semper ora bo tin un celebracion, algo di un independencia ta algo grandi pa e pais. Nos ta wak cu tin un comunidad Weliswaar chikito di Hamaikino na Aruba, pero ku un kurason grandi ku a kontribuí na nos pais. Un selebrashon di un independensia ta algo ku bo tin ku ègt rekonosé, pasobra e ta eigenlijk un refleho di lokual ku e personanan, e pais a pasa den pa buska nan identidat. pa por crea nan mes un futuro y pa dicidi nan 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 destino. Wak, mi ta kere ku kada fecha ku ta importante pa un pais, bo tin ku zorg pa bo dunel e atenshon, pasobra banda di Aruba mi ta kere ku hopi otro pais kaminda ku tin hamaikinonan a bai i duna di nan banda pa lokual ku ta trata e desaroyo ekonómiko dje pais, den ki área ku e por ta. Mi ta kere bo tin ku duna bèk tambe e apresio i selebrá huntu ku nan un fecha asina importante. Wèl, awe semper mi ta pro, orguyoso di diferente nashonnan ku ta selebrá i keda ku nan kultura, pasobra nan ta forma parti di nos, ban bisa nos komunidat. Nan ta traha, nan yunan ta bai skol kinan i nan a entregá nan mes i forma parti di nos komunidat. I semper ta hopi bon pa keda ku nan kultura di kas, honra. nan historia y sigui cu esaki na cada pais unda nan ta. Y esaki ta awe atrobe pa di dos biaha nos ta celebra pasobra aña pasa tata tin e logro grandi cu nos a hisa nan bandera na rotonda di aeropuerto y awe un biaha mas nos ta celebra nan nacion kinan na Aruba y mi kier a bisa e pueblo di Aruba Happy Independence Day di Jamaica proud that you are part of our family proud of our culture y nos ta bon bini tur persona cu kier laga Aruba bira nan hogar y haci esaki na un manera digno cu respet y amor pa nos pais. Cu cu amor y respet pa nos pais. Nos ta felicita tambe e colonia Jamaiquino, mi tin cu bisa bo, nan tin ponco bon restaurant hopi bon na Aruba, unda bo ta come, bo ta gusta un cabrito, curry goat, Wa fabuloso. Mi por haci propaganda mucho aki den No, dale, dale. No, pero no, esta bon. Ya, pero bisa no una ta bay, no, tambe ta bay, no. Tambe ta bay. No, pero pa Na O'Neill's sigur mi sa cu mi ta hay un bon comida, pasobra mi ta dar un box tele na O'Neill's. Esun cu mi no ta acorda su nomber, cu ta keda den Bellestraat. Aha, esun mani Water Toren, pariba Water Exactamente, Toren. pariba Water Pariba Toren. Water tambe tin un bon jamaiquino nan, Sí, sí. dus hopi bon mes mi ta bisa bo, dus ta bale la pena. Pabien, nos ta bay sigui celebra e dia di Jamaica aki na Aruba. Esaki ta e ganadónan di e premionan ku nos a tin awe. Nan a manda portret ku pushi i nan pushi pa dia di pushi mañan. Anto Joselito Quant, Joselito Quant, nan di e pushi nan ta mahos, pero ami no sa. Ami no sa. Nan di ku e pushinan, segun Alá, e pushinan di Joselito Quant i Emil Wen ta mahos. Ke men Joselito Quant i Emil Wen, bosnan pasa buska Boso premio aki na Laex Building subi trapi bin ariba, ok, Laex Building subi trapi bin ariba, anto porta un sero sinku, un sero sinku, bo ta bai haya nos koleganan einan, bisa nan bai bin buska e premio, tende, no bin boso pasobra bo tin ku karga kos, awor esun ku bin prome ta eskohe, paso tur premio ta meskos, ku eksepshon ku bo ta haya e saku. di freskis of e makutu yená tambe ku kuminda di pushi di bleki. Ke men mañana ta dia di pushi i Joselito Kwan tin su pushi i Emil Wen tambe tin su pushi. I nan a manda potret, nan ta dos nan a manda potret i mas hende ku a manda potret, pero nan ta esunnan ku a gana awe pasobra Esaki ta e pushinan ku Alá a haya ta mas bunita i el a skohé e pushinan di Joselito Quant i Emil Wen awe. Ke men, esaki ta e dos pushinan ku a gana premio i Emil Wen i Joselito Quant. Bin buska boso premio. Esun ku bin promé ta skohé, wak e premionan, wak e premionan, wak e premionan. Wak e premionan un rato pa boso wak. Ke men, bo ta wak kinan. Kaha di chel ba gana, ba haya e beach bag tambe, loto, tur ko bo sa gana mesko. E uniko diferencia ta, baya chips tambe, e e e Pringles, festival, loto, bingo Aruba, ticketnan di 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 Gloria VIP, por wak pelicula, e uniko diferencia ta e makutu di freskis y e saki kuminda di freskis. Esun ku bin prome. Bo ta escoge of bo ta bay cu e premionan, di mes bo ta bay cu tur e premionan, pero tambe bo por escoge ora si bo ta bay cu e macuto of bo ta bay cu e saco di freskis. Abo dicidi. Ke men, esai ta tur e premionan pa awe. Mi ta contento cu bo stan a forma parti di nos noticiero awe. No, pero mi Sunchi dushi, no, abo ta cera, abo ta cera, guarda bo, guarda. Lami bisa manda sunchi, un sunchi dushi yen di energia pa e weekend, ke men toco ta bay cera e noticiero awe. Sí. Promé ku nos finalisá e notisiero pa awe, awe manera ta konosí tin kambio di poder na Colombia, unda pa promé biaha e tur e aktividat aki seremonial di toma di posishon di un presidente nobo ta tuma lugar na Cali en bes na Bogotá, Colombia como capital. Nos ta trata di haña un coverage riba esaki pasobra tin bastante siguridad durante henter e proceso aki y pa cual sigur tur hende ta wak kico ta cumsa cu mañan pasobra ya e presidente nobo aki la laga sa caba ke ta bay combati tur loke ta terorismo, ilegalidad. E di no ta negosha cu guerilla. No, no negosha. Mi ta di acuerdo cune. No tin mas tempo pa negosha. Tur gobierno a purba negoshá. Esun ku a bai, esun ku ta bayende nana ku ta di Petro, shon a negoshá, e ta mesmo mentalidat ku nan. E ta amigu tambe di esunnan pa sùit aki. Sigur no, si. Anto e hòmber aki a bin por la goma toko. Si. El a bisa ku wo awoki ta seguridat i ta pone òrdu riba e lugá aki. I e ta duna un bendishon na outoridat, na polis uniformá, militarnan, pa tur pa bai kombatí i ban bringa i pone trese e seguridat di e pueblo bèk na Colombia. Tur hende su wowonan ta riba dje si e bèrdat kon e ta bai hasi el. Si e logr'é, ami ta ami ta wak e. Mi ta mi ke mira si e ta bai logr'é pasobra mi ta mi ta atmirando su ekspreshonnan. Si, korekto. Ke men e guy ta e ta bin por la goma. Awor e ni mester plaka no. Lo no, loke ta pasa ta kuné ta ku e no ta pertenesé ningun partido. E senado kolombiano den e mayoria ta di oposishon. Anto e ora ei bo ta puntra mes kon e ta bai goberná, kon e ta bai ehekutá su plannan pa trese kambio manera e ta deseá. Interesante pa weta kon un persona, bo bisa derechista totalmente, pro democracia pa asina ki tuma e accionnan manera el a anuncia. E no ta baha atras riba e punto aki y e ta cuminsa fo'i mañan. Mayoria di su ministernan no ta di ningun partido politico tampoco, pero hendenan cu berdaderamente ayi traha pa e pais y kier e pais, esta Colombia, nan tine na pecho pa ehecuta locual nan ke. Firme! Con la patria! Con la patria! Asina ta. Dus. El tigre! El tigre. Nos tin mas noticia pero e tempo ta bay y sigur un di nan cu mi ke haci mencion di dje ta cu tempran a haci publicidad di dje cu ta e asunto caso Gutu. Gutu ta un dushi pisca Speed pero. Protegi si no? Huh? E ta protege bo. E ta protege. Na Boneiru bo tin e Gutu grandi. Ta pisca e piedra ta no. Ta pisca manera di coral. Si. Di pidenicolo. Pero e tin hopi hopi cosa kinan cu bo ta bisa locual cu a hala atencion tabata cu e abogado di e grupo di di defensa di e grupo di refineria Aruba, Mister Dello Gomez a manda un keho na hof bisando cu Ministerio Publico y Fiscal ta nenga di hasi investigacion ariba un denuncia cu nan a hasi. Cu e caso aki no ta un caso penal sino un caso civil. Pero interesante pa asina ki por haya por ta otro siman señor Dello Gomez aki den pa bisa splica detaye chikito pasobra ta hopi pero hopi cos ta tuma lugar cu bo ta bisa ey e coke no por bay asina sin mas. Ta ken ta responsabel pa esaki? Ay tur e asunto aki a wòrdu diskubrí pa bisa ku tin fraude, malversashon, estafa, etcetera. Yen plaka a wòrdu pèrdí, gutu a wòrdu bendí, pero nos no sa ku ken, kompania Di anochi pa fantasma. mainta, di anochi pa mainta. Fantasma, dus kompanianan, epa. Ey, a tin hende ku a saka plaka den e asunto aki. Ken nan ta? I nan por sali sin nan sin sin ningun ora persekushon. Anto Ministerio Públiko bisa bo, no, mi no tin hende pa. No, no, por bisa polis no tin personal. Ami ta, mi sa, mi no sa. Tremendo, biba hustisia. Si. Pero esei te. De forma ki tambe nos yega na final di otro edishon di Enfoke huntu ku 24 Ora. Speed danki otro siman mi sa si mi no tei pero ta Si bo ta bin mi ta lanta mi stoel pa bo sinta. Anto nos ta despidi bon fin di siman tene prudencia den kaya komporta debidamente o si bo ta stuur wak bo stuur sin mester bebe of abusa di alcohol so alcohol si lo abusa di bo. Tur hende komportá na mes manera mester ta. Nos ta topa, ami bo ta topa sigur na Djispi awenochi. Nan a bisa mi kaba, tin un guy, un brother di mi, Maló Maduro, e, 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 otro kon mi trope, bro. Nan a bisa bo, a bisa mi, manda un momento pa bo, ta DJ. E tambe ta la. Kuinda toko pa bo, Juan Maduro. Juan Maduro, Sigur no, DJ, e di ku mi, ku mi da toko pa mi, bisa mi ta top'é awe na Djispi, so e ta bai toka. El a invitá mi, di kuné, pero mi ta masha huisioso di dianan aki, mi no ta, mi no ta mishendo ku alkohòl, nada, nada, mi ta riba un awa trankil i kome. Esei ta bon. Esei ta bon, bra? Sigur, no? Anto, no ta nada, bin dal un coke, o bin dal un bòt di awa, saka nos awe, na djispis. Esei ta e kos. E ta un terapia ku bo hopi hende ta hasi. Nan ta bisa loke e djispis ta pa hende grandi, si, e ta pa tur hende ku ke Gosa un rato y haci un tiki terapia Ma ripara cu e data cu nos a bira un tiki mas yong tambe banda den fiesta. So mi ta pasa e bandanan, mi ta mira no tin hende grandi so. Ma ripara cu e data cu tambe cuminsa bira un tiki mas yong. Ban. Cu ta biega e banda, so e ambiente bon. Mi ta warda bo awenochi e bandanan. Alright. Godfried Adam ta is casi tur siman. Asina, asina Juan Maduro bisa mi. Asina el a bisa mi. E di cu mi, Godfried Adam ta ei tur ora. Y toca tambe ta ei y cuinta toca pa mi. Ke mi a bisa ta bon. Danki, danki Juan. Danki. Bai poco poco, shownan. Tur Topa djaluna ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke Katan Katan yen di notisia i pa nos informá bo, entretené bo i bo mes a tene bo kontentu. Sigur sigur. Danki Toko. Danki na bo. E porfin, porfin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Sí, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos kas! Komedia. Bo ta maginá bo bo yega bo kas fo'i fakansi haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey, tin hende den nos kas! Malan, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pio. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Noticia di ultima hora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima hora. Toko Winklar. Ey, ki bakere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes tin kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tin hende den nos kas! Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! The Real Deal. The Real Deal. Career Celebration Edition. Celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Amantenan di ambiente y bon fiesta, dia 22 di augustus bo mester ta den Club Caiquetio. Ban cera vakantie grandi cu GB Doran, Clark Zalm, Louis Llano, Tico Libiey, oh yes, Gio 93 esey. Baila henter anochi cu Dinova, Groove Masters, Ata Niro y Nos Cu Nos. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo pa solamente 75 florin. Reserva bo mesa VIP na 5697633. Road to the Tribute, 22 di augustus, Club Caiquetio. Porta ta habri ocho or. Wak pa bo yega trempan. Aña sabor fuertísimo Gio pa bo benochi. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin daño bon cu sucu. Ta konta mi suku, mane awe mes check suku, suku ta 150 awe. Ke men di ta hopi bon ta. Ke men di ta da mi energia tambe, mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di augustus i risibí 15 por siento di deskuento den full tienda. Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooymanbv.com. Djasabra, 29 di augustus, 15 por siento di deskuento den full tienda na Kooyman.